Memang laén that geunteue lé nyoe. Basa Indonesia peue geunteue? Kuntilanak. Laén that geunteue. Laén that. Bèk barangkaho. Bèk barangkaho. Rukung lôn gata nyan. Ina ka tapeugah. Sigohlom geunteut putra bunoe. Putra sigohlom geunteut. Kiban? Putra. Lam krueng padé, sigohlom krueng padé. Ham. Nyan. Ka, ka, kembali. Yang pertama yang merayakan Maulid bunoe Rasulullah, sehingga Sultan Aceh geupeurintah geutanyoe khanduri Maulid. Yang kedua, Allah. Kan yang pertama Rasulullah, yang kedua Rasulullah. Yang pertama Allah. Tapi nyang payah ta-eu asbabun nuzul lé, pajan itreun ayat nyoe. Nyang pih lôn hana lôn kalon asbabun nuzul. Dali jeuet takheun. Dali yang pertama. Geutanyoe jeuet khanduri mulod peurintah Allah. Nyoe ingat ku. Nyoe ureuëng beuet. Kadang ka lheueh jeuet beureukan. Ingat sigoe teuk. Ayat Al-Quran nyatakan lé Allah, "Qul," katakan olehmu, hai Muhammad, "fa bi fadlillah," dengan karunia Allah, "wa bi rahmatihi," dengan rahmat Allah, "fa bidzalika falyafrahu," maka dengan rahmat Allah, dengan karunia Allah dan rahmat Allah, "falyafrahu," bersenanglah kamu. Bergembiralah kamu. Hana nikmat mi meutuwah nyang paleng rayeuk seulaén nikmat lahé Rasulullah, bangkét Rasulullah. Meunyoe hana Rasulullah, hana iman, hana Islam, hana Quran, dan hana alam nyoe, hana langét, hana bumoe. Na deungoe mantong? Hai, na deungoe mantong? Meunyoe hana Rasulullah, hana langét, hana bumoe. Dah dali. Laulaka, laulaka, lama khalaqtul aflak. Seandainya kon karena engkau, wahai Muhammad, lama khalaqtul aflak, hana lôn peugöt langét dan bumoe. Na langét bumoe. Na malaikat, na manusia, na jin. Karena na Rasulullah. Ma khalaqtul aflak, hana geupeugöt alam nyan deungon. Alam dah nyang kon Allah. Dan bèk na tutoe-tutoe nyang peugah Allah lahé bak Nur Muhammad, pungo nyan. Hah? Bèk main-main teuntang tauhid nyoe. Bèk main-main. Ka pungo geutanyoe bèk tapeutreun pungo bak gob. Ka bangai geutanyoe bèk peubangai, bèk peutreun bangai bak gob. Hana mungken lahé Allah bak Nur Muhammad. Hana. Na Muhammad jeuet keu tanda nyang lahé keupada na Allah. Kon lahé bermakna melahirkan. Ata lahé basa Aceh kon, basa Indonesia kon melahirkan. Eh? Meunyoe basa Arab, udah. Lam yalid wa lam yulad. Walada, walad, aneuk. Melahirkan. Jadi, ka lahé Allah bak Nur Muhammad. Bak Nur Muhammad nyoe nampak nyata keu na Allah. Keu lahé bermakna melahirkan. Bèk salah-salah muphom. Meunyoe hana Nur Muhammad, hana makhluk, hana meutateupeue pih tanyoe keu na Allah. Teuma bagi geutanyoe nyang ka maujud nyoe, nyang ka na nyoe, tanda na Allah. Na lahé makhluk, na Nur Muhammad. Na Nabi Muhammad, salah saboh keu bukti na Allah, na geutanyoe. Kan Allah lahé bak geutanyoe. Ka meunan. Lahé tanda-tanda na, bukti tanda na Allah bak na geutanyoe, nyan jeuet. Nyan han salah sang tauhid, insya Allah han salah lagèe nyan. Eh? Makna lahé bukti nyata, nyata kan? Nyata na Allah bak na geutanyoe. Bèk salah-salah teungku. Maka neubeuet tauhid lagèe biasa mantong. Tauhid-tauhid nyang luar biasa hana teu'oh geutanyoe. Tauhid luar biasa, peue na teu'oh? Geutanyoe ureueng biasa. Geutanyoe ureueng biasa, hanjeuet tabeuet nyang luar-luar biasa. Maka lé ulama geutanyoe geularang han geubeuet-beuet insan kamil. Kan salah kitab, kitab hana salah, geutanyoe hai tamuphom. Ulèe geutanyoe hana kamil. Ulèe geutanyoe hana sempurna, tabeuet kitab insan kamil. Abu Krueng Kalé hana neuseubuet nyan. Abuya Muda Wali hana neuseubuet kitab nyan jameun. Meutak seumeubeuet lé geutanyoe nyang geutanyoe ngon Abuya Muda Wali hana upat. Nyang beuet pih hana sempurna utak, nyang seumeubeuet pih hana. Ka santeut busoe seulai guda nyang deungoe keulau nyang peugah buta. Bèk barangkaho. Ata meunyoe hana nyan, jeuet barangkaho jih. Kitab hana salah. Geutanyoe nyang hana muphom. Lagèe meutuléh bak ulèe jeumbatan nyang reuloh. Hati-hati jeumbatan rusak. Ibaca lé ureueng. Ya hana muphom jih. Biasa jih buet sisi leumo. Antai pisieng icok ju até. Ka geuwasiet lé ma, nyoe ikah nyan até ka po rumoh. Beurang ka po jih urusan até. Até beugöt. Bèk brok-brok até. Até cit jih. Até leumo pih beugöt-göt ipo keumah. Eh? Oh ya. Lumpu jih ujong buet dah peugah haba até, até, até. Hati, hati, hati. Sikula pih paneuk. Glah 1 SD sithon, glah 2, 2 thon. Eh? Glah 6, 6 thon jih duek. Deh trok jih, na teukeudi na siswa barô, ibeudôh, siap, hormat. Ipike guru hai teupeu ngon saboh glah. Dub nan IQ. Dub nan 3 IQ. 5 tambah 5 padum nyan? 55. Eh? Le that aku? Hai peureulèe meunyoe ka le that, aku kureueng jaweueb. 55, hai pajôh hikmah. 5 kali 5, 05. Ha, sebab dah kali, dah tali, pikir tali, kali, kali ka sampoe. 5 kali 5, kosong. Hai pakon kosong, hai kali kan kayu sampoe, kayu sampoe pane lom. Jadi lé ureueng nyoe ka na lam utak geuh nyan até, até, até. Watèe meugang nyang yue bloe até leumo sabe lé mak. Meutuléh tu bak ulèe tutoe. Hati-hati jeumbatan rusak. Nah, ganggu-ganggu ulèe sang lagèe profesor. Nah, keumeunan cara profesor anggô. Cukup parah tutoe nyoe baru leh. Trok bak até leh. Trok bak até tutoe leh. Ikeh hana peulupat bak iduek até, ulèe tutoe ranoe. Mam yue tajak ulam barô na dayah Ulèe Titi. Ha? Ulèe tutoe, Ulèe Titi, keupala jeumbatan. Ulèe tutoe ranoe. Aki geuh lam upat. Ha? Até pat iduek. Ingat até, até jih seubab ikah hanya peue nyang meurumpok meunyoe até ka puwoe keu lôn. Até ka cok keu lôn. Seubab jih meukat bak pasai eungkôt. Mana padahai maksud ma até eungkôt, até sie beupuwoe keu mak. Entai eu meutuléh bak hati-hati nyang mata rusak, ipike laju ka paih that kupuwoe até tutoe keu mak ku. Pat iduek até tutoe. Ya? Itumpang keu ieng, ijangak keunoe, ieu lé lam krueng. Meulewat ureuëng hai pun ka jangak-jangak, ka jangak-jangak, ka lagée ulée kamieng, ulée kamieng teuteu dikah. Ka lagée mie keunong sama lado, ada keunong sama langah, hana masalah malem ku. Kan, hai Abu, deungon lôn seutôt pan até tutu. Soe peugah até tutu? Hai pat geupeugah? Hai pat meutuléh hana neu? Hati-hati jeumbatan rusak. Até-até tutu nyoe adalah kuna upai dua até keunoe po keu mak ku. Nyan hana salah. Nyang tuléh hati-hati jeumbatan rusak hana salah. Karena utak keterbatasan memahami, ipike jih até ubé buet. Padahai ka meunan nyang geupeugah lam tulésan nyan bak ulée tutu. Geutanyoe beuhati-hati jeumbatan reuloh, kon até tutu reuloh. Ka muphom? Na muphom contoh nyoe? Droeneuh ka muphom? Nyoe droeneuh nyang teumeu geubeuet keu ureuëng gampông. Ka muphom? Bak ayah hana tanyong, hana muphom tanyong bak ayah, bék tanyong bak lôn. Nyang keuneuk peugah sinan lé awak peugah tutu, kon até tutu adalah. Putra cit reuloh, putra cit tutu adalah. Geutanyoe beuhati-hati. Nyoe meunan cit bak tabeuet kitab nyang hana makruf. Lagée contoh insan kamil. Maka bék beurangkaho tauhid. Bék beurangkaho. Neupeumasa masa ilai mantong. Ya? Lheueh masa ilai, peue kitab lom? Kitab lapan, keunan cit tauhid bacut. Ya. Beuet kitab lapan pih, ata geukumpolkan lé ulama Pidie sia. Nyang pat lagian, peue lagian, peue lagian nan. Lôn butu. Hah? Lagian. Nyang ku keuchik, pakat ureuëng nyoe ayah, pakat ureuëng nyoe jak ziarah Teungku Chik lagian. Geutanyoe ureuëng Aceh kureueng that ziarah kubu. Awak Jawa luar biasa Teungku. Awak Jawa mi ziarah kubu luar biasa. Trok bak aneuk buet iba. Itu hana. Le lam keudè kupi ureuëng bak gob le cit lam keudè kupi, tapi bak kubu pih ramé cit jak ziarah. Nyang keujeuet mi lé Wahabi ente jak Jawa ya. Cukup sakét até. Hah? Ka syirik mandum. Ka geudong ureuëng bak ulée kubu tu, ka tajak sunat jak ziarah kubu ka rot gaki ka. Nah, rot gaki, tadong beutimang ngon ulée, ngon muka ka. Tapi saleuem nyoe. Assalamualaika ya abi. Assalamualaika ya syekhi, ya. Assalamualaikum ya ahlal kubur, ya. Nanti ni ziarah kubu pun tanah neukheun. Bék meumada ngon sipreuk bungong, ya, peureulée cit. Nyoe ban tajak bak kubu. Ya, assalamualaikum ya ahlal kubur. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun daimun la yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Peungeuh ureuëng lam kubu lagée lam listrik 100 watt. Meujeuleulah peue. Nyang keu peureulée takubu ureuëng bak kuburan umum. Bék bak seurayong rumoh maséng-maséng. Nyang rata gampông, pulo minoe keunan péng. Hah? Tanyong jeuet bak undang-undang bloe kuburan umum. Bék beurangkasoe neuteurimong. Roh péng agen sabu-sabu, keumah ureuëng lam kubu. Dan bék ya pike, hana peue tacok aju tanoh bak awak peubloe sabu keuh, hana geujak malée malaikat Mungkar Nakir gobnyan bak tahareuem. Mungkar Nakir hana urusan ngon tanyan nyan. Hai keupeue man ya cok péng bak awak tukang sabu-sabu. Nyan bék geujak malaikat Mungkar Nakir. Sabab nyoe tanoh hareuem. Kon meunan, beurangkaho tajak. Maté dipajoh lé buya. Nyan lam pruet buya geujak. Nyan bak salah keumbali. Lôn peugah tauhid bunoe. Bak salah muphom. Biôk irang, ubé blang irot, sineuk patah nijang, meusaboh kawan iteubiet eungkôt. Ka karam iman droeneuh. Ka karam iman. Tauhid peumantap. Kon Allah. Meudoa peupuléh that. Igoe pih teungoh deungoe. Igoe pih sakét. Deungoe, deungoe, deungoe. Ya lôn bak lôn geureuhem teulot igoe-igoe. Tisu pih hana inoe, hana peue na nyoe tu. Keuneuk deungoe, keuneuk deungoe jeuet tu. Karena tinggi gula hana jeuet cabot. Nyan bèk neupike teumeureuka keu Wahabi kon. Tu bèk. Iron tu jipuhan deungon igoe ho nyang jak nuh nyan awaknyan. Di lôn ka hana lôn kheun kafé keu awaknyan. Ka hana lôn kheun asoe nuraka keu awaknyan. Hah? Iji bèk ilèe keu lôn, keu mak Nabi kheun asoe nuraka, geuleupak siput situ nyan. Nyan, rhot nanti. Rukok roh, di tepi nyan. Hana itulak. Meukuman, meukuman. Meukuman kah? Meukuman. Taneuk jih keudeh, jiôh that nyan, kira jeuet tapeuleueh luwa kah, keuneuk buet payah taleuem. Meunyoe tapeuleueh luwa pun teuma keuneuk ka trép, meunyoe roh ateueh, oh, aneuk miet botak. Ya, keureuteng oi. Ho droe ka teupeugah nyoe. Oh, neupeugah ilôn tuwoe lôn nyoe. Hah? Ha, tauhid. Hanjeuet barangkaho. Salah-salah rhot u luwa ka garéh. Biôk irang, bublang irot. Sineuk patah neujang, meusaboh kawan, teubiet eungkôt. Ka. Allah neupeugah bunoe, ayat nyang baca bunoe. Nyang putra bomoh hai. Eh? Ah, sana pun jeuet pinyueng rukok, geulong na masalah. Dia no jeuet nama. Ilong jeuet lumpu jeuet. Sebab meurukok lhèe boh huköm. Hareuem, mukroh, mubah. Peue masalah mah? Nyang bèk ureueng ban peugah hareuem, gaya ureueng nyang pi, nyang pi beuhareuem, gaya ka ron hareuem, hareuem nyoe. Di ureueng nyoe hana hareuem gangga pi. Leumai geutanyoe pi meunyoe na ulama-ulama leubeh-leubeh gurèe geutanyoe, ulama geutanyoe nyang peugah hareuem. Nyan, tahargai. Bèk ikeue gobnyan pi peuleueh asam ateueh gobnyan. Ha, hanjeuet, nyan meuhargai. Abu Sulimum, beurokok ulôn. Abi Pasi. Mungken ayah nan deungoe-deungoe peugah lé almarhum. Abi Pasi hareuem meurukok. Ilôn na pernah lôn sigoe Sulimum, na ka keunan lé kan. Trok iwoe aneuk miet dari peukan Sulimum. Abu, Abi Pasi ni jak keunoe. Ka trok peukan, sari sampôh mandum. Rukok-rukok putéh, rukok sampôh ju, asbak rukok habéh ju hana. Jeuet trok Abi Pasi hana rukok. Neuhargai. Trok Abu Perti, lagèe nyan cit. Trok Abu Lhok Sukon, lagèe nyan cit. Hana piep Abu. Sabab trok jamé, lam jamé nyan hareuem meurukok, hana piep. Dua ureueng nyan meusambong ju puténg, hana lôn-lôn ju. Slap, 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 slap. Ya. Ya. Ilôn kiban, ilôn meurangkaman jeuet. Piep rukok jeuet, han jeuet, hana piep, hana peue-peue. Ilôn kiban, ilôn meurukok. Pajan neupiôh? Biasa, kan keulông, biasa ureueng geupiôh meurukok, enteuk ka ipiep droe lé rukok. Ureueng barô geupiôh rukok, enteuk ka ipiep droe lé rukok. Meunyoe gohlom ipiep, sabé tapiep jih. Pajan jih tapiôh, enteuk ka ipiep geutanyoe. Piep Teungku, seulama mantong jeuet piep, piep. Sebab ukeue piep droe. Teuma na dak jeuet meunyoe piep rukok, lagèe rukok lôn. Bèk na saham keu si Ahok. Bèk roh rukok si Ahok na. Meuseu ie Aqua nyoe teupo, nyoe ata Yahudi teupo. Kleu. Hah? Meuseu ipidia keu na ie Aqua meuseu. Hah? Ata ureueng droe teuh. Nyan mantong. Taneuk boikot habéh hase. Meunyoe taboikot habéh teumasok nyoe payah jak u haji, payah ngon kapai ie lom, payah kayoh. Sebab pesawat kafé peugöt. Bayang mantong. Paki namanya? Hai lagée nyoe, lanjut laju, tapi na mangat hana meurasa. Hana meurasa. Lheueh deungoe. Hana nikmat nyang paleng rayeuk, keumbali lom meukisah baseut. Melebihi daripada lahé Rasulullah. Neupeugah lé Allah, deungon rahmat Allah, deungon karunia Allah, beuseunang. Nyan saboh ayat. Di ayat nyang laén neupeugah lé Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe utus engkau, wahai Muhammad, keucuali jeuet keu rahmat untuk seukalian alam. Rahmat iman keu ureuëng meuiman sagai. Nyoe kan? Nikmat Islam keu ureuëng nyang Islam sagai. Nikmat iman pane na manfaat keu keubeue. Nikmat iman pane na manfaat keu bui. Maka ureuëng nyang hana meuiman saban lagée bui ataupun saban lagée keubeue. Rayeuk that-that nikmat nyoe. Walaupun indon tapeugah-peugah nikmat nyang paleng rayeuk nikmat iman. Leubeh rayeuk nikmat bangkét Rasulullah. Falyafrahu, meuseunang. Cara geutanyoe seunang macam-macam. Lé Rasulullah neurayakan seunang uroe Senin nyan lahé droe nyan neupuasa. Geutanyoe kiban, tabi makanan keu ureuëng gasien. Tapuasa jeuet cit. Ha? Tabi makanan keu ureuëng gasien. Tahôi ureuëng u rumoh. Tameuseulaweuet. Tabaca barzanji. Nyan cara geutanyoe meuseunang. Man peue nyang jeuet keu masalah ngon mulod. Pakon cit inoe di Aceh ka na keulompok-keulompok nyang peugah hareuem keuneuk mulod. Malah meunyoe tapareksa, iji na umu 35. Na umu 25. Buka miet aneuk miet umu 25, ma padub umu. Rata-rata. Yah padub cit neukira sigoe. Aneuk na umu meuseu inoe 25. Ataupun 30 meuseu. Nyan umu ma padub. Kah hana mungken umu ma 20. Hana mungken kah? Hana mungken kah? Meunyoe jih umu 35, umu padub meukawen ma? Takira aju sithon lôn meukawen ka na, umu padub? Cit kira ilôn hana jeuet lôn matematik. Padub cit kira? Umu jih 35. Taboh laju mak geumeukawen rata-rata 20 thon. Padub ka? Padub? Umu mak? 45. Dua padub. Geumeukawen umu 20. Di mak nyan. Ha, ayah umu 30. Ka. Na aneuk geuinoe umu 35. Aneuk gobnyan 35, gobnyan padub ka umu? 55. Buka. Ureuëng nyan umu 55, na ayah geuh. Hah? Yah ka meuninggai, hah? 20 thon ka u likot. Kira aju na umu yah 18, na umu inoe 80 thon meuseu. Na nèk geuh. Yasin jih. Nyan umu ureuëng 70, 80 thon inoe, meunyoe mantong udeb geuh inoe. Hah? Rata-rata na geujak bak khanduri mulod. Sabab gohlom trok binatang-binatang nyang peugah hareuem khanduri mulod jameun. Makhluk-makhluk pungo nyan gohlom trok. Oh, tapareksa. Na tokoh sidroe, hanjeuet lôn peugah daerah teuh. Cara lôn lom. Ilôn uran, dum ho na cara lôn. Nyang bagian hareuem mantong nyan pih na syara ku. Sehingga na ureuëng nyang peugah, tu, Ustaz Farhan syara sang keuluwarga droe. Hana muphom lom. Hana teupeu. Cuma na lôn deungoe-deungoe geupeugah Teungku Chik Batèe Geulima nyoe keuluwarga syara na teupèh binéh. Ngon lôn. Nyan hana muphom. Geujak peugah nyan nyang bèk watèe kheun-kheun keu Abu masalah suluk lah. Masalah hanjeuet peujih gamba ulama. Ilôn kon brat that karu idéh Banda Aceh ngon awaknyan. Lôn peugah Teungku nyan, hai Teungku. Lakèe meu'ah baroe. Ilôn lah. Meunyoe keu binatang nyan, keu Wahabi nyan, beusaboh lôn kuteubiet hana syara lawan. Kon meulhö kon. Kon mana lawan nyang meulhö kon. Musoh akidah, walaupun syara, hana syara meunyoe Wahabi. Tahu geupiké hasé lagèe nyan, nyan. Ilôn hasé nyan. Hasé. Ureuëng Aceh nyoe rata-rata keuturonan ureuëng pajoh mulod, ureuëng peugah baroe nyoe. Makanan nyang tapajoh lé geutanyoe seubahagian jeuet keu darah. Ha. Nyang meurunoe ileumèe dokto. Bèk bak dukon meurajah nyang laén lom ileumèe jih tu. Awak meurajah nyoe ka hai teupiké geutanyoe. Hah? Kurajah kurajin peuleueh nyoe teuka laén. Teutap nyan na doa ujong tu. Hai ureuëng meurajah, dukon-dukon hana beutôi, kurajah kurajin peuleueh nyoe teuka laén. Na meuri durui, hai kiban durui. Kiban durui ka taprok. Hah? Makanan nyang tapajoh nyang ka deungoe hai Wahabi. Nyang na itu kah jameun hana ipeugah, hana geupeughareuem keuneuk mulod, trok bak kah ka macam-macam ka juga keu ureuëng peughareuem keuneuk mulod. Makanan nyang geuuet lé dunek keu jameun. Na kasa? Hana, teuba ikheun bid'ah, bid'ah soe neuraka. Itu ka hana teupeugah jih soe neuraka. Na nyang seubahagian jeuet keu ék. Meunyoe jameun pane WC rumoh, bagan. Meunyoe basa Malaya jamban. Meunyoe tanyoe toe krueng ka keu krueng. Meunyoe hana lam lueng ka keu eumpeuen seungko. Eumpeuen sungiek. Meunyoe ureuëng toe-toe laôt lé, eumpeuen pueng keu loh. Keu sungiek keu nak saboh tu. Sungiek peue dah? Bagok, culok bagan. Na nyang makanan tapajoh nyan jeuet keu darah. Nyan medis, dokto. Bacut-bacut muphom, tapi muphom that hana cit. Sebab itu hana tajak sikula nyan. Cuma nyang that muphom nyoe teungku nyang lôn turi Aceh, nyang bah peutanian, bah dokto almarhum Abu Lampisang, ayah Abi Lampisang. Nyan pih hana tapike, ya Allah, Allah yarham nyan. Peue nyang talhok jeuet nyan, Abu? Rupanya tiga that baca, Abu. Kitab-kitab kesehatan, kitab dokto nyang baca aju. Dan jeuet keu logat. Itu pane na tabaca, meutuléh Ali bin Abi Thalib, tabaca Alam ni Abi Thalib, di ateueh Abi Thalib. Padahai Ali bin Abi Thalib buat. Na nyang makanan tapajoh nyan jeuet keu darah. Darah na nyang jeuet keu asoe. Nah. Darah na nyang jeuet keu sperma. Sperma na muphom? Muphom, eh? Hanjeuet tapeugah lé, na aneuk miet nyang bubeuet. Mani. Treuk na meunoe, na mawa awak nyoe. Mani, makni. Oh, nyang peugah lé tu beuklam nyoe. Kon mani nyan, nyan, kon makni droe kon. Na nyang jeuet keu sperma ureueng agam. Sperma nyoe dari sekian tetes sperma na nyang jeuet keu manusia. Na nyang jeuet keu peunggeuraleuem. Hana jeuet sapeue. Hék meukawen hana sapeue pih. Mandua da eu badan nyang inong lagée gitar Itali, lagée ôn mé, Ha? Ya agam pih cukup, aneuk miet hana akem. Peue mujabah, juz'iyah ngon salibah. Ha? Akem. Hana aneuk. Mangkana siapa nyang jeuet keu aneuk nyang ingat. Darah nyan teutap mengalir. Bèk beurangkaho ka peugah hareuem keuneuk mulod. Sehingga na ureueng nyang geutunyok lam mata. Watèe Bambang geuwoe Timur Teungah jameun. Ha. Rupanya geujak keudeh. Hai geujak beuet cit. Oh, geupuwoe u Aceh kan geupuwoe angkeuen. Buku muboh. Geujak di Kuman Tanjong. Geujak daerah Pasilok. Awaknyan cit awak jak awak meulaôt. Geujak peubangai ureueng Pasilok. Geujak peubangai ureueng Batèe, ureueng Pasi. That sayang ureueng droeneuh, hai ureueng Pasi Geunteng. Buntrok-buntrok saré, eungkôt nyoe neuboh. Keupeue nyan bah? Nyoe ka rambeue. Rambeue bunthok. Hai bangai, hai lam ulèe, lam utak keuh kan utak. Lam ulèe keuh. Nyan ka rambeue, nyan bukuem. Bukuem. Hanjeuet tapajoh. Mabök. Meunan cit, antée woe luwa nanggroe kon ileumèe po. Aléh peue meurumpok teungoh geurabée unta. Peugah tu, peugah tu, sesat ureueng, bid'ah maulid. Kullu bid'ah dalalah, wa kullu dalalah finnar. Tiep-tiep bid'ah sesat, tiep-tiep sesat lam nuraka, nyan ka kon. Pane na tiep-tiep sesat lam nuraka? Ilôn ka sesat bunoe bak lôn jak keunoe. Hana lôn wék keunoe wie. Ka lewat hana goe dalam nuraka. Sidroe ureueng di Pameue, Lameue. Geujak keudeh balong Lueng Bata. Ka that keuneuk saweue aneuk keu Lueng Bata, rhot u Lhongga keudeh. Ma watèe ureueng nyan lhot u Lhongga. Keumudian lhot u Lhongga, lhot lam meuseujid lom. Sesat dari Lueng Bata keuneuk jak balong, tapi ka rhot lam meuseujid. Sesat sidroe ureueng keuneuk nonton, keuneuk jak bak teumpat hiburan. Ka rhot lam meuseujid. Man rhot lam meuseujid, rhot lam nuraka. Lagèe nyan kullu bid'ah. Tiep-tiep bid'ah sesat, tiep-tiep sesat lam nuraka, oh, ka kon. Oh, meunyoe buet nyoe gèt geupeugah lé Nabi. Meunyoe gèt sunggoh na neupeubuet lé Nabi, na neupeugah lé sahabat. Hana meunan. Tiep-tiep buet nyang neupeugah lé Nabi pasti gèt, pasti beutôi, pasti baik. Awak tabaca sejarah. Meuseujid neupeugah Nabi meuabée meunan. Ubong jih peuleupeuk keuruma. Ôn keuruma keu ubong. Batak tanoh. Peue tanoh kheun jameun. Yoh gohlom batu bata, peue ta kheun. Na nan droe. Tanoh liat nyang antée ka kreueh peue ta kheun. Ka tuho lôn na istilah nan droe. Ngon nyan jameun. Meuseujid inoe cukôp lagak-lagak. Cukôp lagak-lagak. Hana meunan cara muphom meumahami Islam. Peue neupeubuet Nabi mandum. Nyan lagèe ureueng bangai jak bak khanduri, nyang contoh neupeugah lé almarhum Abu Tanoh Mirah jameun. Meunyoe na teuingat. Na sidroe ureueng geumeudawa watèe geujak bak khanduri. Nyan neupeugah lé Abu Tanoh Mirah. Hai, peue sie nyoe? Sie leumo. Ikèe nyang kupatéh. Bagaih na patéh, pane sie leumo. Kon, peue sie, pokok jih han kupatéh sie leumo, bèk kapeungeut-peungeut droe ku. Hai sie leumo. Meunyoe leumo tah tu hana goe ulèe. Hai ubena meja, ubena pingan, beuna ulèe-ulèe leumo baru taakui geutanyoe nyan sie leumo. Nyan beuna meja pih beuraya ubé leumo, ureueng-ureueng pajoh ubé leumo baru paih. Ataupun lagèe leumo. Hai tapike dali beutrok tingkat nyan. Hah? Semua tak boleh, harus ada dalil. Semua harus ada dalil. Oh, hai tapike. Peue dali? 5 tambah 5 10, dali. Pane dali nyan? 5 tambah 5. Salam. Hana meunan. Trok bak mangat kuah pliek, mangat kuah pliek ureuëng Aceh, bak lidah ureuëng Aceh, dali. Kieng keutot, dali. Kan kacom keucuali idong keu kadoe. Dali, dali. Nyoe, ha, nyoe dali. Pane meunan dalam memahami Islam? Reuloh. Hana lé pasti benar. Hah? Quran hadis ka pasti beutôi. Utak kah gohlom teuntée beutôi, hai beulaga. Quran hadis beutôi, utak jih hana teuntée beutôi. Lagée tumon bunoe, hati-hati jeumbatan rusak. Ubat nyoe memang ubat nyoe, ubat untuk menyembuhkan penyakit. Tergantung peue sakét, beumuphom ubat. Sakét ulée thon. Nyan ubat padam kocok. Sakét keunoe, ulée keunoe, ubat padam kocok. Sakét ulée, bodrek. Sakét ulée thon, tiak boh bodrek, han keumah nyan, han keumah. Nyoe meunan cit awak-awak Wahabi nyang salah muphom ayat dan hadis. Ka, Bu? Peue lé hana, hai deungoe teuh kukheun keu Wahabi, Bu. Ha, nyan bereh. Ka. Jadi ka. Keumbali lé lôn. Nyan hana geupeugah mulod ka? Falyafrahu ka? Kita taakui nikmat nyang paleng rayeuk, nikmat bangkét Rasulullah. Sehingga meunyoe hana Rasulullah, hana laén. Cuma cara mengekspresikan kegembiraan macam-macam cara. Ngon meuseulaweuet, beurôh-rôh lé meuseulaweuet. Hah? Beurôh-rôh. Ha, meuirama hana peue-peue. Cit beumeuirama. Tapi beurôh. Beugöt tameuseulaweuet. Ngon tameuseudeukah, kalau tameuseudeukah bunoe. Ha? I rumoh pih na tahôi jamé, meulasah pih na tabi keu jamé. Ha, nyan ka dua boh. Eh? Ayat dan hadis. Kemudian ulama. Nyan bak ayat nyan bèk tanyong na sahih. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu. Na sahih nyan. Ya, pak saya lihat pulang, pak tiga. Ayat Quran kata nyang sahih. Hadis pih beusahih ya wanyoe. Ayat Quran pih beusahih. Alah, hai bolong, meuyahud han lagoe. Yahudi nyang lagèe nyan. Ata ada awak nyoe jih ni. Sebab Wahabi nyoe ipeugah lé Yahudi nyang ka keunan lé. Imperialis Inggris nyang peugah gerakan Wahabi. Untuk menghancurkan Turki khilafah, Turki Utsmani. Ipeugahlah Wahabi. Peugah Wahabi. Dipersenjatai salah sidroe gubernur di Najd. Nan Muhammad bin Saud. Nyan baca, neubuka YouTube neukalon. Wahabi thon 1200 Hijriah lahé. Nyan padub ka Hijriah? 1442. Neukira aju padub thon barô. Saat awai Kesultanan Aceh. Saat awai na Islam u Aceh. Aceh nyoe ka jitamong Islam watèe sahabat, Teungku. Tapi gohlom berkembang. Nyan na kubu sahabat di Barus. Aléh Abu Musa nan, aléh sang Abu Musa. Kubu sahabat di Barus. Uroe nyoe Barus ka jeuet keu Sumatera Utara. Watèe Gubernur Aceh Ali Hasyimi thon 56 geujok keu Sumatera. Nyang seujarah muphom. Watèe Ali Hasyimi jok Barus, Sumatera, nyang woe Aceh. Hubungan Aceh ngon Timur Tengah, kan inoe nunggu. Sigohlom teuka Islam ka na hubungan. Nyan salah saboh alat nyang peuawét manyét Fir'aun, kafur Barus. Nyang muphom sejarah. Kafur Barus. Dan awai kon Saudi Arabia nan. Arab aja. Jazirah Arab. Watée nanggroe nyoe ka imat lé Muhammad bin Saud, kerja sama jih ngon sidroe tokoh agama, Muhammad bin Abdul Wahab, baru boh nan Saudi Arabia. Padahai barokon kon Saud. Saudi nyan, tabaca Saudi nyoe. Padahai Saudi. Nyoe bahasa Arab kiban tuléh. Saud kan? Saud. Nyan awaknyan nyang peugah untuk peuhanco Islam dari dalam. Sehingga ikapleng-kapleng Timur Tengah. Ikapleng-kapleng. Meunyoe rajih bersatu, pusat pemerintahan Islam di Turki Utsma, di Turki, di inoe Istanbul. Turki Utsmani. Nyan masa nyan geutanyoe Aceh sejajar. Aceh termasuk salah saboh daripada limong boh negara superpower Islam di dunia. Hana meunan-meunan ureuëng Aceh, Teungku. Uroe nyoe awak Aceh nyoe teusoe nan droe lé ka jeuet keu Aceh Group, keubah tadroe cok tagob. Indatu-indatu geutanyoe hana meunan, Teungku. Maka harus kembali tahu jati diri geutanyoe Aceh. Jadi, bantu geutanyoe lé Inggréh. Tujuan untuk peuhanco Islam dari dalam. Berhasil dikapleng-kapleng nanggroe Timur Tengah. Nyan, bèk han lupa pakon. Rupanya lahé jih, karena nyang keujeuet di Saudi, hai kecam Israel kah? Droeneuh nyang muda-muda nyang na media massa, media, apa? Na media baroe nyoe. Hah? Media sosial, na Facebook. Na pernah neukalon Arab Saudi kecam Israel? Nah, hanjeuet, Abu Syik. Abu Syik. Sigohlom 1915, sigohlom 1925, 23. Arab mantong lagèe geutanyoe Saudi mantong na tahlil, Teungku. Deh na ureueng meuninggai na tahlil. Na samadiyah, na mulod, na khanduri thon, kuburan sahabat-sahabat na kubah mandum. Oh, di ma lé Wahabi dipeudatang tanoh. Ureueng ziarah kubu, ipeugah seumah kubu. Lagèe lôn peugah bunoe sabab tadong. Tadong teuhadang, ipeugah seumah. Ipeugah seumah. Teumon bunoe cit. Teumon bunoe. Hana meuri seumah, hana meuri kon seumah. Nyan meunyoe neueu haram. Maka ureueng ulama Aceh awai jak beuet Makkah. Abu Krueng Kalé neubeuet Makkah. Terakhir Abuya Muda Oli. Teungku Abi Samalanga neubeuet Makkah. Le that ureueng Aceh beuet Makkah. Adak meuteungku cit di Rubèe mungken Makkah cit neubeuet. Hana kon po Wahabi. Ah, inoe baru po Wahabi inoe. Ya, ipeugah lé Inggréh tu pancu. Syiah ka awai na. Pat beda Syiah ngon Wahabi? Hana beda, Teungku. Walaupun awak nyoe meuklok dua ai. Syiah ngon Wahabi geupeugah lé Habib Al-Haddad, ibarat ba'ratun maqsumatun nisfaini. Sepotong kotoran unta tapi patah dua, unta. Sikhan jeuet keu Syiah, sikhan jeuet keu Wahabi. Syiah ipeukafé sahabat selain Saidina Ali. Nyan Syiah. Siti Aisyah nyan leubeh najis daripada asèe. Nyan ikheun keu Siti Aisyah. Na sakét. Na sakét. Hai mi, na sakét ikheun keu Siti Aisyah lagèe nyan. Abu Bakar nyan kafé, murtad. Utsman nyan murtad, meurampok keukuasaan. Nyang na beutôi Saidina Ali, nyan saboh keulompok Syiah. Syiah nyoe na nyang keulompok Syiah menganggap Saidina Ali Allah. Saidina Ali nyan Tuhan. Dan na pakon aneuk-aneuk muda le teujerumus keu Syiah. Syiah nyoe jeuet nikah mut'ah. Nikah mut'ah kawin kontrak. Ilôn galak lôn ngon droeneuh. Tameukawen dua deuh. Seulama 2 buleuen. Ka jeuet meukawen nyoe. Malam 11 Asyura. Malam 11 Asyura. Nyoe ngon lôn nyang ceurita gobnyan jamaah tabligh. Jamaah tabligh gobnyan na geujak trok u Pakistan, u India geujak. Jadi malam 11 Asyura, awak jamaah tabligh nyoe hana teubiet. Enteuk lôn peugah keu jamaah tabligh, bèk alergi lé keu jamaah tabligh. Bèk alergi, enteuk lôn peugah. Awak geutanyoe kan puasa 10 Asyura. Awaknyan lheueh malam 10, lheueh malam 2, malam 11, meusaho bak lapangan nyang seupôt. Bak teumpat luwah tapi geulap. Inong 11, agam 11. Nyan mut'ah masal ikheun. Sidroe aneuk agam teutap nan cien bak jaroe. Watèe yub prip, aneuk agam nyan jak aju keudeh. Nyang agam jak keudeh, nyang inong jak keudong. Cok lé geujun cien peusok lam jaroe ureueng inong. Siap peusok. Nyan kon hanya tak bulèe deueng jeuet, beutôi langai pih jeuet. Meunyoe tak bulèe deueng nyang ka biasa ai gob. Nyoe keu jeuet mu aju. Jeuet jimak aju lam kawan nyan, jimak aju. Dan meunyoe lahé aneuk bak mut'ah nyan, aneuk beureukat. Meunyoe aneuk miet teungoh puber, teungoh rayeuk-rayeuk, teungoh tamat glah 3, tamat SMA, barô jak kuliah semester 1 u Banda Aceh. Meuseu jeuet nikah mut'ah nyan kan cukôp galak. Hai kiban han teuma. Hai daripada dasya, daripada tameuzina, hai adoe meutuwah nyan zina cit. Pun daripada tameuzina, cit zina nyan. Nyan, maka le aneuk-aneuk dara geutanyoe, aneuk-aneuk muda geutanyoe teupeungaroh keu Syiah. Ilôn na ngon uroe jih ka almarhum Manjulung peugah nan. Ngon akrab. Pakon galak neuh keu Syiah? Jeuet nikah mut'ah tu. Sampai lôn-lôn keuneuk ba u Iran. Na ipeugét acara lé Syiah di Medan, hana lôn jok, hana lôn jak droe lôn. Kon tu nyang jak, bèk lôn jak lôn. Enteuk na ureueng lôn jok. Lôn jok nyang tiga ulèe. Ha? Cucoe Abu Lhok Sukon. Cucoe Abu Lhok Sukon, Abu Lhok Sukon, Abu Salman Sukon, Teungku Taufik, Beuik Seulimeum nyan. Tiga ulèe gobnyan. Geumuhjah, gobnyan jak ureueng jak laén. Dudoe geukarat jih beulôn jak. Watèe ka brat geukarat lôn jak, lôn tanyong boh peue teuma lé galak that keu Syiah. Sehingga susah na lôn jak lôn. Mangat that lu, peue teuma mangat. Jeuet nikah mut'ah. Amang keupeue mangat kon zina ya. Nyan Syiah. Nyan Syiah. Nyan beuhati-hati deh. Pakai jilbab, oh, nyan pakai cadar. Bajèe-bajèe itam. Nyang keuluwa kolor na isok, wallahu alam. Hana muphom lôn. Syiah. Nyan ka mulai na sibak nyoe. Syiah peukafé sahabat Nabi. Wahabi kiban? Nyoe laén lam pungo. Ada pungo 90000, pungo bui, pungo asèe. Di Syiah pungo bui, Wahabi pungo asèe. Mak Nabi, yah Nabi, kafir. Mak Nabi, yah Nabi, masuk neraka. Nyang lam syeuruga soe cit? Ma kah. Yah kah lam syeuruga. Tahé demikian ya. Nyan awak nyan. Nyan awak nyan. Nyan dipike. Dan nyang na klik Malam lé Rasulullah geupeugah mandum alam nyoe bergembira. Seunang mandum. Nyang na klik malam lahé Rasulullah, Iblih. Sang bagian hana seunang meunyoe tapeugét peurayaan lahé Rasulullah, jih siat. Meunyoe nyang agam takheun Iblih, meunyoe nyang inong, nyang beutina, Iblisah. Iblisah. Meunyoe nyang agam syaitan, nyang inong syaitanah. Nyan sagai keulompok nyang, nyan. Ka. Nyan ka muphom dari Maulid. Bék ragu-ragu lé. Nyang peutama ilée na ayat Al-Quran. Secara apabila tapahami, "Falyafrahu" nyan takombinasikan dengan ayat, apa? Fa bi fadlillah wa bi, apa? Fa bi fadlillahi wa bi rahmatihi, kan? Takombinasikan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatal lil alamin." Ha? Berarti geuyue bergembira geutanyoe ngon lahé Rasulullah. Rahmat nyang paleng lahé, lahé Rasulullah. Maka jeuet khanduri mulod. Tapi beubeutôi. Bék péng tacue. Nyan kan khanduri mulod hareuem, péng cue hareuem. Lagée ureuëng seubayang cit. Pakon hana seubayang droeneuh? Ni na roh péng nyoe kubloe ija krong, kubloe luweue péng, péng meunang judi. Ada péng ngon meunang judi jeuet seubayang. Mana sah? Hana cara jih. Mana suci sinan kan suci daripada péng hareuem. Suci daripada hak najis. Hana bu. Sah seubayang. Nyang meulasah nyoe ngon péng sabu-sabu, sah seubayang. Sah seubayang. Sah jak u haji ngon péng judi, meunyoe na neupeubuet syarat dan rukon sah. Meurumpok phala, oh, nyan barô. Sah. Ada iba lé geunteue pih sah cit. Ha. Ilong mi tem ba lé geunteue lagée cukup paih. Iba geutanyoe lé geunteue nyoe apa, daftar waiting list mandum. Ha? Mandum daftar tunggu. Nyan hanjeuet jak corona, mi peuplueng tu ureuëng gampông lama nyoe. Ha? Ipeuba lé geunteue keudeh Makkah mandum. Nyan meudoa keu keulong tu keudeh. Ha? Kiban mai rot umrah aju, sah umrah. Sah. Teuma ngon woe tu baki. Ipo lé peumeurintah nyan, ieu ka ieu meugaleu-galeu geutanyoe lé peumeurintah Saudi ka, ipo aju. Hana peue susah, meunyoe kuwoe bék susah, nyang penting jak ilée. Bék susah nyan lagée ureuëng susah geutanyoe, meunoe. Geutanyoe hanjeuet taék bak kayée meuduro meunyoe hana ilée leubui. Meunyoe ka ilée leubui jeuet taék bak kayée meuduro, masalah treun tu tajurun bebas. Grop. Grop. Susah. Susah. Nyan ka. Kemudian ka, lahé Rasulullah. Nyan tapeucukôp keu lahé Rasulullah. Ata poh 12 ka seb lôn. Eh? Geutanyoe tateupeue mandum. Mak daripada, ibunda daripada Nabi geutanyoe Siti Aminah. Nyan leuboh nan Aminah. Neucok tafaul. Ayah daripada Nabi geutanyoe Abdullah. Bék neuhôi silah. Ya apa? Silah. Oh, silah. Abdullah. Geutanyoe ka mangat. Beugét. Nan, nan, nan. Abdullah. 2 buleuen dalam kandungan, wafeuet Abdullah. Wafeuet watée Abdullah ka lheueh niat meukat. Rupanya meukat. Ureuëng Pidie meukat. Turot buet Nabi. Turot buet ayah Nabi. Lam meukat ureuëng Pidie nyoe beucarông. Beucarông. Ureuëng carông meukat nan toh. Bijaksana ureuëng meukat nan toh. Pangkai 10, peubloe sikureueng dalam ruweueng mita laba. Modal 10, peubloe sikureueng dalam ruweueng mita laba. Nyan na, nyan na payah tapeurunoe. Meunyoe tapeurunoe meukat bak ureuëng Pidie nyan saban lagée tapeurunoe ureuëng tuha-tuha aneuk cit. Ya. Ayah daripada Abdullah, daripada Muhammad, Nabi Muhammad, neujak meukat u nanggroe Syam. Nan teumpat nanggroe Syam? Kan nanggroe apa Syam? Syria. Suriah ibu kota jih. Nyan hinan. Watée neuwoe dari nanggroe Suriah nyan, dari nanggroe Syam, trok u Madinah, Abdullah sakét meuninggai. Yatim, gohlom lahé Rasulullah ka yatim. Nyoe na cit yatim. Yatim phon kon. Nyan nyang le bak tanyoe. Phon kon ju ka yatim. Ilôn bagian peutimang yatim di Banda Aceh nyoe neuba lom. Nyoe neupakat jak awak nyoe ka. Nyoe ka rayeuk-rayeuk, Fatimah ka rayeuk, di Miftah ka rayeuk, ya ubit-ubit payah beuna awak gampông nyoe. Di Miftah ka carông basa Inggris, carông basa Arab, mai Fatimah hai tem jak uroe jih. Matai pike alah meutaluk ilama, keupeue basa Inggris, keupeue basa Arab pun hana meututoe ngon padé roh. Hana iteu'oh jih nanggroe global. Lagée lôn jih watée tinggai jak sikula SMP Tanyongan Samalanga. Hana lôn meututoe basa Inggris. Lôn pike Tanyongan rab binéh laôt. Panorama pih hana lagak, nyang na bak seukée, peue reuncana peugah bang bak seukée. Hana meurunoe. Oh, dudoe jeuet keu keutua Taliban Aceh. Ka tamu ilôn awak Inggris, Jerman, Amerika, Korea, Australia. Ikei meubacut hana jeuet keu basa Inggris, nyang na jeuet keu yes ngon no. Yes pih no, no pih yes. Ilakée droe tu yes. Hah? Saya mau kasih ini, mau? No tajaweueb. Peureulée basa. Peureulée meurunoe basa. Nyan meunyoe na aneuk yatim sinoe, ba keudeh bak lôn. Nyang gét nyang usia SD. Yatim meuninggai ayah. Bék yatim phon kon, nyan bék. Nyan bék. Nah. Ka yatim Rasulullah, phon lahé, gohlom lahé Rasulullah, dalam kandungan Rasulullah ka yatim. Bék neuhina-hina aneuk yatim, tapi lam pandangan awak Arab watée nyan, hina ureuëng yatim nyoe. Sehingga watée keuneuk-neuk lé Abu Jahal, lé Abu Lahab, geupatéh Muhammad aneuk keumuen geuh. Na deungoe that aneuk yatim nyan nyoe. Ha, hina, hanjeuet. Aneuk yatim leubeh. Maka teuka khanuri mulod, ilôn hana tu'oh kiban cara khanuri sinoe, beuna santunan keu aneuk yatim. Hana sie eungkot, eungkot sie, sie manoe. Dan tengok teuka khanuri mulod, bék peumada ngon ayam potong, bék. Bék ngon nyan khanuri mulod. Na daerah lôn tinggai, ta-eu putai kheun nyang sangé manyang-manyang putai kheun nyan. Jih idangan mulod. Ya, idang meususon. Ilôn lôn pike simban that. Tatajo ju bak raya panyang tajak, keuneuk pike ka simban. Ban tabuka bu kotak i dalam. Oh, hai dah lupa situ beuh. Meunyoe keu pang ulée, ban tabuka manok, si manok ayam potong. Mai tengok ka hana meunan. Hah? Iték-iték ka beres ka takurong. Hah? Boh-boh kayée beuna. Tapi nyang leubeh peureulée beuna santunan keu aneuk yatim ukeue. Di samping memang tabi khanuri bu, bui rumpok lah. Peue keu 100 ribée sapo, peue 50 ribée, beuna ija jakrong. Jakrong meugét, bék muper. Lhée gét pinggang ka muper. Kan? Tapeugah antai seukat, kai beudôh bulée, oh men, ija krong siju seu-uem, kai beudôh bulée. Bék sampai lagée nyan, beugét neubloe keu aneuk yatim. Na pernah lôn hadiri padub thon nyang ka u likot bak masjid, masjid to Lamloe. Peue Lamloe, peue nan keunan. Nyan geupeugah watée nyan 400 leubeh jumlah aneuk yatim saboh keucamatan. Karab 700 lôn peugah neukirém keu lôn padub droe, hana soe kirém. Hah? Kirém. Neusantuni aneuk yatim watée Maulid. Bu teutap tabi, tapi beuna oleh-oleh laén. Nyan peugét laju lagée keuneuk sie keureubeuet keunan ripée-ripée. Nah, meuseu sibuleuen seukian. Sibuleuen seukian. Oh, watée Maulid iteuh ka na seukian péng. Na lah ija jakrong keu aneuk yatim. Beuna peurhatian geutanyoe. Di awak geutanyoe pih laén lôn eu awak geutanyoe. Hah? Péng keu aneuk yatim, péng keu aneuk yatim. Aneuk yatim nyan rupanya meunyoe mai tari. Oh mai gasien hana lom meureumeun. Syahid ka keu syahid keudeh yah. Sabab ma hana meusigah, hana soe peurimang. Bék meunan lah. Nikmat nyang ka na nyoe, Beureuet keu ngon bacut. Ha? Bèk lagèe catok cabuya, ikeue droe saja tadi. Ha? Makin catok makin ikeue droe. Beuna lagèe langai na, rhot sampéng, rhot sampéng ka. Ha, itu gila ju lé ureueng. Geucacah ka. Beuna lagèe nyan. Bèk watèe di laôt saban pakat, watèe gli saban pakat, watèe u darat ka laén keunira. Bèk meunan. Ha? Bèk meunan. Ka, santuni aneuk yatim. Geusuek ulèe aneuk yatim. Nyoe gob ipeugèt acara 10 Muharram, nyan hari anak yatim internasional. Gob 10 Muharram nyan santuni aneuk yatim. Gitu dua goe tasantuni. 10 Muharram dipeugèt, Maulid pih tapeugèt. Sunat tamat ulèe aneuk yatim, lagèe nyan le ôk jih. Keunong jaroe geutanyoe neupeuamphon dosa-dosa ubit nyang na bak geutanyoe. Tageusuek meutuwah, nyak meutuwah. Jaroe lé beupaih. Bèk geutanyoe jaroe geutanyoe, apa, aneuk jaroe geutanyoe bèk-bèk na gaki gob. Nyan tageusuek mantong bèk tateugon. Meunyoe na ureueng nyang geuseumah bola voli, sigoe seumah beureutoh, nyan bèk tamat ulèe aneuk yatim. Geumita pahala cara laén mantong. Lhèe droe ureueng laén ka jadèh jih mumang, puta ulèe likot. Santuni aneuk yatim jok. Hei mak nyang mantong ubit-ubit, dampingi. Nyoe neukelola lé droeneuh, jok keu jajan siat neuh. Ka tajok baroe pih aneuk miet inoe ka meuhandphone. Aneuk miet meuti-ti pusat. Ka carông jih ngon geutanyoe. Hah? Ka sip-sip, sup-sup, sap-sap. Pram dah beudua. Nyang lé buet nyan keuh boh-boh manok keumarom habéh. Barokon hana pancuri trok boh-boh manok keumarom. Trok boh manok keumarom habéh. Hah? Trok bak luweue kolot dah ada dua takue malam ka gadoh. Gara-gara sip-sip. Gara-gara sabu, takue-takue yah ikoh mi ureueng pungo sabu tu. Keumbali kamoe kisah lom keunan. Santuni aneuk yatim. Hana ta-eu jih. Oh, kaya, dak kaya pih tasantuni cit keu kan yatim. Tapi tautamakan lheueh gasien lian, lheueh yatim ka gasien lom. Bèk beda-beda lom. Pun teuseurah mak nyang mantong muda, mak hana muda, hana urusan ada nyan. Di geutanyoe ureueng tameuseudeukah beu ikhlas. Ureueng tabantu bèk lagèe bantu ureueng politik. Sebab politik nyoe beuneuteupeu, nyoe ureueng politik. Dan geutanyoe peucarông, nyoe keuh politik. 2022, eh? Peucarông ureueng droeneuh, bèk peugawai ié, peureuga mangén, ipeumaén kawé tan mata. Keumawe droeneuh mata tan. Politik, lam tulak na tarek. Tulak, nyan na tarek. Ha, kon tulak-tulak sabe. Nyang geutanyoe teungku tulak sabe nyoe. Geutanyoe teungku. Nyan ayah, payah ingat. Geutanyoe bagian, geutanyoe kon bagian tulak gob, lé hana teupeue. Tulak moto mogok. Politik geutanyoe teungku, bagian tulak moto mogok. Moto hong deh, ha, mantong tulak lé geutanyoe, bismillah wala haula wala quwata illa billah. Bismillah, buam tadi. Eh? Ya Qahar, ya Qahar, ya Qahar. Buam udép moto. Ibalak baju, tengok tinggai likot. Asam. Dan ngegrob itu hana se, hana tasok luweue, luweue tamasai ngon jakrong, pane iboh jakrong tu. Dadah mantong teupeu pih. Peue keuh bantu nyoe, bantu jih, pat man kana. Ka hana tanyoe? Hana, meunyoe na moto brok camat ijok geutanyoe. Le ilong ngon irot. Taneuk treun, taneuk nyoe taneuk jak u Geumpang ka cit pareksa per ilée. Ban uper ka göt. Teujak ka na heleng, ka singét, ka patah. Pokok jih moto nyang ijok geutanyoe persis lagée tameukawen ngon ureueng sakét. Ateueh nama ka seupôt Jumat payah ba jih rumoh sakét ka meuhasén. Ka susah nafah. Mami susah nafah teungoh nyan ka geuhinan teugelam. Nyang keumeunan moto ijok keu teungku. Moto brok camat ijok keu teungku, iteuh pih hana laén. Alhamdulillah, ajarakallah, ajarakallah. La ilaha ghairan. La ilaha ghairan. Kiban lôn peugah tu? Ka inan kadang. Politik lam tulak na tarek. Muphom ka? Dia hanjeuet teumarit ya. Dia teungku hana model meunan. Dia lillahi taala. Politik lam jujur na burek. Jujur burek. Politik, langgok na asék. Nyang gok tapi asék, ikeue keu nyoe keu laén nyoe. Gét, gét, gét. Ka beutôi, ka beutôi, ka beutôi. Nanti lagi ni. Nyan. Nyan muphom. Ka. Jadi, ayah Rasulullah jak meuniaga meukat. Mulia buet meukat, tapi beubeutôi, lagée lôn peugah bunoe. Hana peureulée keuneuk tapeugah laba bak gob, pangkai bak gob, hana peureulée. Hanjeuet lôn bi, itak pangkai. Keupeue dia peugah pangkai bak gob? Ijih lakée bloe bajée bak geutanyoe, ka geutanyoe, ka hana geutanyoe padum bloe pangkai droeneuh. Geutanyoe pih garo bah hana gatai. Meunyoe hana gatai bak garo leukup tu. Hana peureulée peugah pangkai. Itu dah meukat. Jeuet geubloe, geubloe, hana jeuet geubloe, hana masalah. Nah. Kemudian lahé Rasulullah adat ureuëng Arab. Nyang keu ureuëng inong pih meumuphom, mom nyang peutama ie dék. Peue kheun inoe? ASI. Air susu ibu, ie labak. Nyan wajéb bi keu bayi. Meunyoe hana neubi desya na. Biasa han seulamat aneuk miet meunyoe hana meurumpok ie tanyan. Ataupun seulamat, tapi teungingi ni rayeuk. Teugeuring-geuring. Teungingi lagée mie keunong sama lado jih. Meujangak-jangak, meujangak-jangak jih. Hana neubi labak. Aneuk nyan, aneuk miet beuna raja sawan. Hah? Neuyue raja sawan. Na ladôm sawan iem, nyang hana teupeu, watée rayeuk barô deuh. Aneuk miet keunan seungab, tapi keu hana sawan ni tanyoe. Nyan kamoe dayah nyang meutu'oh that. Bak ayah hana meutu'oh, ilôn le that nyang tinggai hai lôn seumiké, hanya hai kupeugah meunoe kon bak kah, kupeugah meudeh kon bak kah. Kawoe sigoe keutanyong na geurajah sawan lé yah keu jameun. Jalak keu jih hana geurajah sawan kah? Quran, Quran ka lingkeue. Hah? Ha, bu ente keupajoh ente hana paih ngon, kan bu hana mangat, lidah keu teungoh gabai. Ka beuh bu-bu, mangka roh tanyong, peue hana geurajah sawan kah? Ho ka trok teuh? Ya? Gimana? Bukan. Ha. Ka lahé berarti Rasulullah ya, yatim. Neubi labak, nyan wajéb. Adapun ASI seulanjut jih hana wajéb. Nyang muphom di agam. Hana wajéb. Bék ilée keu geutanyoe keu aneuk hana wajéb, bék meurupah-rupah ngon aneuk tu. Bék siblah keu aneuk, siblah keu yah aneuk, ayo teumiké lé mai. Atra na tingkat lagée nyan. Seumadak seumalam kuda laôt. Bék bagi dua. Cuman peue ureuëng agam geupiep mom peurumoh geuh, jih keu mahram, han. Nyan di bawah 2 thon jih. Aneuk miet nyang jeuet keu aneuk ridha di bawah 2 thon. Meunyoe nyan di Wahabi pungo lom, nyang ka rhot kawan nyan lom. Jadi, miseue sidroe ureuëng keureuja lam saboh kantô, nyan yo awaknyan. Nyan bék hareuem. Atra ka hanjeuet. Nyang peutama lé beutateupeue. Saboh ruangan nyan nyang kon mahram hareuem. Nyang keu peuleuheun aneuk neujeuet keu sekretaris. Dan droeneuh, umi-umi, ibu-ibu, nyang lakoe droeneuh na kantô geuh, nyang peuleuheun. Nyang peuleuheun. Bahya that sekretaris. Bahaya. Ada, oh, masalah teungku na ceureuban, ada teungku pih meunyoe rata nyan bék peugah. Hanjeuet tapeucaya barang gaho. Hai, bu na ipajoh? Ié na ijép? Meunyoe na ipajoh bu na ijép ié, ateueh nama pruet reuhum boh meugantung hanjeuet tapeucaya barang gaho. Hanjeuet peucaya barang gaho. Berhati-hati. Nyan seukali saboh ruangan hareuem, nyang kon mahram hareuem. Nyang peuleuheun aneuk dara droen. Dan ibu-ibu patôt beuneucuriga lagée nyan. Ai di Aceh syariat Islam. Syariat Islam, syariat Islam. Nyang meukeunong ngon beue peumeurintah, ibu-ibu, hana ibu-ibu. Awai ka bék lé na bank konvensional, inoe ka ilakée peupanyang lom ibu gubernur pungo. Hana muphom agama ai. Kan ka peusiap, ureuëng peusiap. Hana. Nyan gubernur geutanyoe. Syariat Islam, kafah. Jalak bukan syariat Islam, syariat lam Islam. Ya Wahabi putra ya Wahabi. Supaya jangan haram ureuëng inong nyan ngon ureuëng agam, pimom. Meuseu lôn keupala kantô. Bah, aneuk droen sekretaris lôn. Ilôn dua lôn lam kantô, hana ureuëng laén. Nyan nyang bék, nyan kon bak lam huköm ka hareuem nyan. Khalwah, kana? Deungon khalwah, kon kalut. Kon kalut buleuen puasa jih, kalut nyoe laén ibadat. Kiban cara bék hareuem nyan meunurot fatwa Wahabi Arab. Supaya jangan haram, ya bék hareuem ilôn lôn pimom aneuk droen. Lôn pimom jih lah. Bék lé pim nyan hareuem. Nyan bék hareuem meusaho. Meunyoe bak geutanyoe nyang bék hareuem meusaho meukawen. Kiban cara meukawen hana inong, hana seutuju inong nyang phon, ka mita cara meuseutuju. Hai hana seutuju, hai ka mita cara, laén ka noh ka mita cara. Kan beuitem bék karu ureuëng inong. Lagée nyang ka lôn peugah-peugah barokon. Cara meukawen dua inoe na syarat nyoe ureuëng agam. Lôn ijazah keu droen, neukheun qabiltu. Neuteurimong nyang lôn bi ijazah. Neuteurimong, droen teunang nyang ka geubeudôh, nyang ureuëng pantang teupeugah dan nyang muphom geubeudôh. Hanjeuet bék ilée teujadi ateueh droe geudeungoe hanjeuet. Nyang meunyoe teujadi geubeudôh, hai, kacau lakoe kèe, kacau lakoe kèe. Nyoe keu ureuëng agam, droen neupet. Pet. Na dan pasoe nyoe lam nyiet, bék deungoe droen, bocor rahsia kamoe tu. Hana brat nyoe. Hana payah teut keumuyan tadi. Hana sapeue pih. Droeneuh meunyoe peureulée meukawen saboh treuk nyang aman, aman lagée lôn panyöt. Safan-safan. Cok aneuk asée dara sineuk. Nikat bak ulée ih. Bék neubi bu, bék neubi ié keu jih, bék neubi eumpeuen. I khing, khing, khing. Teungeut, meunyoe teungeut, silakan. Meunyoe hana teungeut, bék cuba-cuba. Hana ureuëng inong nyang han pép-pép nunggu. Dan bék neupike kiban ureuëng inong pép-pép. Ureuëng inong meupép-pép ladôm seumaloe radio kontak. Hana lôn-lôn. Ka hék tapeumeudeh mantong imusu-musu radio nyan. Tapéh-péh imaké raya su. Ka tapéh meudeh ka maké raya su. Ai, bék raya reuet that tamusu malée teuh ideungoe lé gob, beumalée ai keudeh. Hai tasaba, ai bak jalan bék ka peukaru, bah malée keudeh. Iteupeue lé gob, beuiteupeue keudeh. Nyan ureuëng inong teulah peue. Bék salah tu. Teuma meunyoe ka deungon watée gung-gung kasai bunoe, berarti ka siap. Hah? Itu na lôn neukhém keudroe. Hah? Hai tagun bu pih neukhém. Hah? Bajée ka tutong igosok, nyan ipeuseuuem laju. Daleh mangat that ngon listrik dah. Hah? Tinggai puta laju. Bak dua, ipeuduek laju bak nam. Cram, bak ipeuduek, creng, su bajée nyan. Simeunan ureuëng inong pingan 2 lusen ni, ka jeuet 12 lusen memang ka haloh-haloh. Tapi buet meukawen dua buet gét. Neuyue lé Rasulullah. Ilôn mantong saboh cit. Hah? Gohlom dua, Ayah Sop ka dua. Abu Mudi dua, Abu Buraih jameun padub? Peuet. Abu Kukale lhée peuet lhée lhée. Abu Yamdoli sang peuet. Nyan cit peukateun geutanyoe ureuëng agam. Teuma bèk na di peue lameue nyoe. Ureueng agam nyang pasoe bola lam gawang droe. Karon hai bèk neupeutabeueng ngon. Bèk, ata jeuet ata nyan. Man bèk neumusyawarah ngon ureueng inong. Nyang keusigoe-goe jih paih cit meurumpok ureueng inong ngon. Hana teupeu sapeue lah. Jeuet tapeungeut. Meunyoe carông pane hase, tapi ureueng inong tapi lôn kira meunoe sang. Beungeut geutak ureueng inong. Hah? Meunyoe bah seumadu nyan, nyan puléh ngon. Puléh bangai geuh. Barokon bangai geuh kata, pakon lé kawin saboh treuk carông. Ya, puléh deh. Ya, neka. Kembali ke Rasulullah. Umu 4 thon, karena watèe bi labak bunoe wajéb, bak ureueng inong bi labak ilèe, lheueh bi labak nyan lé Siti Aminah, neukirém Rasulullah neujok bak Halimatus Sa'diyah. Geupeususu lé Halimatus Sa'diyah. U gampông ya juk, dalam anggapan ureueng Arab, bahwa aneuk meunyoe tajok u gampông-gampông cerdas. Karena keadaan kota hana göt. Pencemaran udara macam-macam hana göt. Aneuk leubeh gleh, leubeh teujaga jak jok gampông. Nyan beda ngon geutanyoe inoe. Hai tinggai nyoe lameue nyoe. Hah? Keudeh banda lah. Ha? Keudeh u Langsa, keudeh pokok jih u kota. Hai jak u blang. Tidak periksa ke hai tinggai, hai jak u blang. Padahai leubeh segar udara sinoe. Nah. Tapeugah laju sikat. Umu 6 thon wafeuet Siti Aminah. Pat wafeuet? Di Abwa. Watèe Siti Aminah neuba Rasulullah jak ziarah kubur ayah anda geuh nyan di Madinah. Lam peurjalanan sakét, sehingga meuninggai, Aminah ditemani lé Ummu Aiman. Neucok Siti Rasulullah lé Ummu Aiman nyoe, neurawat ngon gét, neuseurahkan keupada Abdul Muttalib. Soe Abdul Muttalib? Kakek Nabi. Nyan ureueng hebat. Tokoh Quraisy. Suku sangat terpandang di Mekah. Tokoh Quraisy. 2 thon sajan Abdul Muttalib. Umu Rasulullah 8 thon, meuninggai Abdul Muttalib. Ka hana lé. Ayah hana neupeuet kalon. Ngon mak hanya udeb 2 thon. Ngon nyan ngon yah syik hanya 2 thon. Nyan neucok lé Abi Thalib. Abi Thalib soe? Abua Rasulullah. Abu Lahab soe? Abua Rasulullah. Yang paling berat cinta kepada Rasulullah watèe phon-phon, Abu Lahab. Teungoh geuduek-duek Abu Lahab toe ngon Baitullah. Trok Suwaibah Aslamiyah geupeugah, "Hai Abu, aneuk neuh ka lahé." Kon aneuk droe geuh, mana jih aneuk daripada Abdullah. Aminah ka sakét, ka melahirkan. Peue roh Suwaibah? Agam Abu, agam, nyoe Abu. Kupeumeurdeka kah. Nyan dub seunang. Nyan dub seunang. Nyang keujeuet tiep-tiep uroe Senin geupeugah lam hadis, Abu Lahab ringan azeub. Pakon? Karena seunang ka terhadap kelahiran Rasulullah. Rupanya na makhluk nyang leubeh paléh nibak Abu Lahab. Sipaléh-paléh Abu Lahab mantong seunang keu Rasulullah. Na makhluk akhé zameun nyang leubeh paléh nibak Abu Lahab. Peugah hanjeuet seunang lahé na. Hanjeuet mulod. Peue kaya na peue? Gob nyang peugah droe nyoe hana peue. Nyan keuh Abu Lahab. Isi neuraka. Ayat Quran peugah nyan asoe neuraka. Geupeuringan azeub neuraka karena cinta seunang lahé Rasulullah. Maka bèk sampai geutanyoe leubeh brat nibak Abu Lahab. Bèk abu geutanyoe leubeh nibak Lahab, beuh. Abu nyoe, abu jéh leubeh nibak Lahab ka. Peue abu teuma nyan? Keuneuk that abu lom nyan. Abu hana teupeue abu. Ah, kah leubeh nibak lahab. Meulahab pih hana seunang até keu lahé Rasulullah. Trok bak kah ka hana seunang. Enggak, kita senang kepada Rasulullah kan mengikut sunnah-sunnahnya. Hai, diikut sunnah. Ikot. Tausahakan bék taikot mandum. Hai taikot mandum bék tapi tapeukabeh nyang keu gob ikot, kamoe seunang. Mai awaknyan nyang brat diikot sunnah kawin peuet. Rata-rata peuet. Nyang umu 14 thon umu. Jadi geubuka cadar lé keuchik geulakée eu. Mantong meukeuting ting-ting that lagoe nyoe. 14 umu. Supaya nyak na ni lhèe blah sapo. Nyak le kader Wahabi. Itu ka madang saboh. Itu bagian suami takut isteri. Atra na ji ureueng agam nyang ya keu peurumoh. Ureueng geubloe moto payah tengok bak peurumoh peue warna. Nah, ida pike. Sipatu gaya sok tengok bak peurumoh peue warna. Untung hana tengok lumboi. Lumboi padub. Nyan meunyoe lé linto ni tengok lumboi bak rot ni jaweueb. Neu tapak, neu pun nyang lumboi padub. Neu tapak lheueh pada cue kan bak lumboi 48 ni peugah. Bèk na, ladôm ureueng agam ya keu ureueng inong. Leubeh-leubeh geutanyoe teungku sagai hanjeuet ya. Hah? Ladôm teungoh lam WC. Teungoh geutuek di SMS lé nyonya. "Papa, mama sudah siap. Jangan lama-lama ya, jemput sekarang." Geugampét, geubangkat geuh kan. Peue meukawen meunyoe ya keu peurumoh. Puasa, meunan na cok kaboh, puasa langkah dua benda. Meunyoe trok bak tingkat nyan ya. Nanti jok péng keu mak payah som-som. Nyan na lakoe lagèe nyan. Oh, geujak mak u rumoh sigoe keudeh, geutanyoe ka tinggai pat, kadang di Medan, di Jakarta, di Malaysia. Nanti jok péng keu mak, payah peuduek lam plôk sabon lam kama manoe. Payah tapeugah bak mak, "Mak, tamong lam kama manoe na kupeuduek péng keudroe." Payah tasom bak peurumoh teuh. Sebab nyonya besar peurumoh teuh. Hah? Udeb punya. Hai. Lôn peugah bak droeneuh agam-agam beuh. Kon inong lumboi sa beuh. Ma lumboi sa. Na muphom? Nyoe nyang gohlom kawin. Peugah laju. Peugah, "Oi, lôn aneuk inong saboh." Ka beutôi kah aneuk inong saboh. Ikèe pih agam saboh. Buet han geuyue, boh han geukoh. Mangkana ka neuk meukawen ka geupeusunat. Peugah, "Lôn na intan berlian. Siapa pun tidak boleh menghina intan berlian lôn. Mak lôn. Yah lôn." Bèk gara-gara lôn meukawen kah hana bebas keuneuk jok keu mak aku. Hanjeuet. Lôn nyang kalon lagèe nyan. Nyoe lôn. Mak dilèe. Nyoe keu tanyoe. Kiban kheun, kon kiban kheun mak droe, kiban kheun mak sinyak. Ya. Ah, peue teuma tawoe mulod nyoe. Bèk ilèe mak, lôn tanyong bak mak sinyak ilèe. Heh, heh. Tanyong bak mak sinyak, ngiwoe lé mak droe keuh. Ubrang. Ah, ilham lagèe nyan. Mak geutanyoe cantik geuh nyan, hana cantik geuh nyan, sempurna tuboh geuh, cacat geuh nyan, putéh geuh nyan, itam geuh nyan, plang geuh nyan, itu mutiara. Nyan di bawah telapak kaki geuh nyan syeuruga geutanyoe. Bèk sampai droeneuh agam-agam teumeureuka ngon mak gara-gara neupatéh inong. Hanjeuet. Lumboi sama dah. Lumboi sa. Meunyoe neutanyong bak lôn meukawen kon hanya inan, ya. Bèk 100%. Oh, neumita dara barô 100% keinginan, neutimang-timang ngon mak ni lé. Meunyoe neutanyong bak lôn leubeh göt meunyoe mak hana respon, bèk neumeukawen. Neumita droeneuh pih galak, mak pih galak. Jadi kita bèk peugah mak ini, ini bukan zamannya Siti Nurbaya, ndak boleh kawin paksa. Ha. Leubeh-leubeh lôn ureueng agam pun droeneuh jak paksa. Kon meunan. Mita rida ureueng chik itu. Ilôn trép, umu 33 baru lôn meukawen lôn. Nyang peurtama lôn preh-preh merdeka, Dipeugah sibak rukok tu, oh, meugeusé-geusé ju lagée kuala meujén. Isé lé kuala ka keudeh, ka keudeh ka. Hah? Nyang keudua, na bu, droe lôn biyôk hana galak, na neujok lé ureuëng chik. Cara lôn tulak gohlom masa lôn meukeuluwarga, bék weueh até. Walaupun lôn teupeu umu lôn ka 28, tapi lôn pike gohlom siap. Hah? Bah keu kue soe-soe nyang jodoh lôn ka. Keu hana peue, taba tanda ilée, kareuna ureuëng chik ngon ureuëng chik ka cocok. Taba tanda ilée. Bék ilôn bék ba tanda. Ilôn tembak langsung. Ha. Ha? Non stop. Tiga laju. Masalah, peue, incin tunangan tetap. Tapi bék ba ranup lé, ka trok ranup baru taba bakong, pane até. Ipuplueng panggang-panggang tu. Tapi bak lôn jaga perasaan mi lôn. Perasaan ureuëng chik lôn. Lôn jaga, lôn jaga, lôn jaga. Lôn jaga bék, sebab nyang geujok lagée nyan hana, kareuna droe teuh hana galak bacut. Tapi bék nyan, beuna alasan dia tapeugah. Oh, dudoe ka meurumpok jodoh. Bak ureuëng chik pih jeuet. Hai, nyoe peue meujeuet, sinoe ka galak droe teuh. Mana jih peue? Beumandua seunang. Ureuëng chik geutanyoe pih beuseunang, geutanyoe pih beugalak. Bék 100% tabi hak mata. Lagak nyan keu relatif. Kan meunurot mata ureuëng, maka geupeugah lé ureuëng tuha ladôm galak keu jileupak, ladôm galak keu krak teupông, ladôm galak nyang putéh meuprak, ladôm galak itam boh gadông. Le that ureuëng nyang itam keudeh. Ha, meurumpok peurumoh meupreue putéh. Anté geuduek dua, ha, lagée ban ngon pelak. Man tatanyong bak si inong nyan. Pakon teuma droen jeuet neutem ngon ureuëng agam nyan? Itam tadi, lagée papeuen tuléh. Ha. Ha. Ataupun keubalikan jih, ureuëng agam nyan ganteng ureuëng, raya panyang, RYP, raya panyang. Lagée Arab ureuëng. Peuet sagoe timang keu ureuëng dia. Idong mancong. Adak mancong pih hana brat that mancong. Ladôm nyang brat that mancong, lewat sini, teuka jép ié, tamong idong lam glah. Ha? Ka keudroe keudeh. Hah? Iga nyan inong geuh black, hah? Black sofa. Abéh hitam. Poh 5 meunyoe geuwéng tangen, dipike si gamba tangen. Bayang jak. Geutem. Dan harmonis. Hana karu-karu. Nyan. Si lagée nyan jih. Mungken di ureuëng chik pih seunang, hah? Di geutanyoe pih nyan geumeudoa lé ureuëng chik, "Neubi Allah beubahgia aneuk lôn." Hah? Geuduek malam, rhoi mata lé geuseumayang tahajud, "Neubi Allah beubagaih na cucoe lôn." Hah? Siga geutanyoe geuteurimong doa lé Allah. Geumeudoa lé mak teuh, gohlom kreueh punyueng kak, ka na adoe. Gohlom jeuet adoe leumboi, ka na nyang keulhèe. Hana payah tanyong nyang teuh nyang phon lagée aneuk sugôt, meuri ju sa dua. Hana payah tanyong. Doa ureuëng chik, lé nyan hana meunan. Bintang pipah. Hah? Paih bintang dua geuh. Puréh pih jampoh geumeukah. Puréh pih jampoh. Ka puréh pih jampoh u. Hah? Puréh u. Hana lampôh geuh, geubloe-bloe puréh sagai bak gob nyan. Geubloe ôn u, ya. Geupeugah keu pih jampoh. Deh, ka lampôh u nyan ka si geubloe geuh nyan. Antai item nunggu paih bintang. Telaga di atas bukit. Keunan dia Tanjung Mulok. Ban ta-istikharah, ban tameulumpoe teulaga, tajak lam binéh lam glé, ateueh glé dua teuh. Ban ta-eu ka na mon ateueh glé, u mé dijok, u tajak ié. Nyan kaya raya. Kaya raya. Nyan ban ta-eu lé geutanyoe. Tanoh tho lheueh. Hah? Umong ka crah. Tapi peureudée padé, hah? Ubé-bé keu kitong geugasi. Hah? Igob meurumpok padé sinaléh. Kan 10 unca, 30 unca. Nyan lam lumpoe. Oh, nyan jeuet meukawen kaya raya, kaya jeuet. Ban ta-eu Peue tonggak di atas bara apa? Hah? Ya, nyan berarti kacau rumah tangga. Ha. Nyan salah droeneuh. Lanjut laju. Lanjut laju. Yang penting beuseunang ureueng chik. Nah. Umu padub ka Rasulullah? Umu 8 thon. Rasulullah neujak rabe kaméng. Hana neupeumanja, tinggai sajan Abi Thalib. Abi Thalib nyoe juga geudidik, dan Abi Thalib, Muhammad hana manja. Walaupun tinggai bak buah. Neujak keurija. Nyang keujeuet aneuk yatim geutanyoe bèk han tayue buet. Nyan nyang seumaloe bak masi. Nyan padahai lé ma ai keuneuk ajoe beuet. Masi rot toh nyang brat seumaloe nyan. Mandua masi, rot ma pih seumaloe, rot yah pih seumaloe. Nyang seutia kon masi rot yah biasa, masi rot ma. Nyoe ka? Akai geutanyoe lagèe nyan. Nyan rot wali hanya peugah wali-wali mantong. Cit meunan wali. Hah? Adak woe nyan teungoh sakét hana woe wali. Hah? Meunyoe woe payah bayeue rasa ubat. Pajan woe wali, 'oh lheueh reutôh. 'Oh lheueh reutôh kan ka bagi pusaka, barô wali. Cit meunan wali. Nyoe, hana jiôh panyang woe meunyoe sakét. Sakét abang nang woe. Hah? Pak Cik, Abu Cut, Ayah Cut, woe, ayah sakét geudeng-deng droe. Hana ureueng nyan bak keudè. Ban nyoe ka kubuka keudè runcit saboh treuk. Nyang keuh hana ureueng. Hah? Padahai teuh jak Malaya phon péng nyan jok. Hah? Péng nyan jok. Meupeusawat hana jok. Man teuh peusawat nampak kuman teuh leungoe-leungoe nyan ayat tanyong. Nyang dum nan bangai. Kiban lé teuh peusawat. Cuman teuh singét meunoe, meunyoe tajép ié, ro ié lam peusawat. Meunyoe pak kuman, na pu, na tameh lam peusawat. Nyang dum nan ngeun. Geng ta ulah bintang ka jak Malaya, ka kaya. Neuwoe Pak Cik, ayah na peureulèe keudroe sakét geuh. Hanjeuet kuwoe. Padahai neuwoe ka meuninggai. Hanjeuet kuwoe nyan cit baroe bak lheueh peuseuneuh jok keudè. Hah? Nyan ka sakét macut di, ka sakét, bunoe bang inoe kak. Ka itelepon lé aneuk kak lom, nyang inong. Hai, Pak Cik, neuwoe mak pih ka sakét keuh. Hana woe, pajan woe? 'Oh lheueh reutôh. Ataupun thon dek ka bagi peurai barô woe. Nyang meuklok tu. Meuklok tu. Nyan hai tapike. Hah? Meuklok lagèe peue meuklok, lagèe asèe rupah dua leugeung. Nyan akai ureueng agam. Akai ureueng agam. Nyang gaséh sayang ngon ureueng inong. Ngon ureueng inong. Rasulullah hana cengeng. Nyang keujeuet aneuk yatim geutanyoe bèk tapeucengeng, droeneuh mak-mak, hah? Nyang na aneuk cucoe nyang yatim rot aneuk agam neuh. Bèk neutham meunyoe meulintèe neuajok beuet. Teubah hai na toe cit droeneuh. Hai na toe. Ilong aneuk droe lôn hai na toe, ilong aneuk lôn tamat MIN, geudôh Jawa laju. U Dalwa, Darul Lughah wa Dakwah. Bak Habib Zain. Bak gurèe Habib, Buya Yahya. Buya Yahya alumni dari dayah nyang ibeuet aneuk lôn, dudoe dari sinan geukirém Yaman. Keudeh lôn hai tato aneuk droe teuh. Oh, geutanyoe gob koh. Oh, gob geutanyoe koh. Hebat that geutanyoe tameurajah. Meunyoe sakét aneuk gob. Meunyoe sakét gob, meunyoe sakét droe pane. Aléh doa meunyoe sakét droe teuh. Yue rajah bak gob. Meunan cit aneuk yatim, hai mak-mak. Bèk neupeumanja lé droe, neujak jok bak dayah. Bèk salah dayah. Bèk rôh bak dayah Wahabi. Keudeh bèk. Keudeh, keudeh, keudeh. Ipeugah Tuhan langèt tu. Awak Wahabi kan Tuhan ka langèt. Di arah deh. Raya Tuhan 30 meter. Nyang meunan etika Wahabi, nyang kan bukan fitnah. Nyan rhot keu awak nyan. Lôn peugah nyoe rhot keu binatang nyan cit. Ya. Tuhan rayeuk 30 meter. Tuhan geutreun u langét. Geutreun dari langét keunoe bumoe. Peubuet. Ha? Oh, uroe kiamat singoh mandum binasa. Ha? Hana lé arah, pat geuduek Tuhan. Ha? Soe awai na Tuhan ngon arah, awai na Tuhan, sigohlom na Tuhan, sigohlom na Allah. Peue, naudzubillah. Sigohlom na arah, pat neuduek Allah. Geupeugah Allah Taala geuduek di arah. Oh, hanjeuet tanyong-tanyong. Meunyoe hanjeuet tanyong-tanyong, hanjeuet peugah-peugah lagée nyan. Meunyoe na tanyong, ka na peugah. Meunyoe na peugah, ka na tanyong. Oh, hanjeuet tanyong-tanyong. Meunyoe hanjeuet tanyong, bék ka peugah-peugah dah hana. Uroe kiamat binasa mandum keucuali Allah. Pat neuduek Allah. Awak nyan pih keucuali illa wajh Allah. Ha? Keucuali muka Allah. Mana wajhun muka? Keucuali muka Tuhan. Berarti ka lagée pas foto. Nyang na tinggai muka. Nyan tinggai muka ureuëng pih han udeb keuh. Hana logis santai peugah. Iéleumé ngon ata ujong lam luweue leubeh panyang ata ujong lam luweue ngon iéleumé ngon akai. Maka kaya, hai muka, keucuali muka Allah. Meunyoe muka, udeb ureuëng. Mandum binasa. Mana binasa ka maté. Keucuali muka Allah, boh teukeudi meuseu manusia, tinggai muka. Nyoe ka putôh takue. Tinggai muka, na udeb muka nyan keucuali ata bak filem. Ya, ai plueng-plueng. Cit rhot keu awaknyan. Kon lôn sengaja cit rhot. Awaknyan lagée nyan cit keu lôn. Lôn teupeu awaknyan. Ka. Hana neupeumanja Rasulullah. Keurija rabi kaméng. Aneuëk yatim geutanyoe bék tapeumanja. Yue buet, yue beuet. Umu 25 thon. Nyan bék peugah hana mulod, bék peugah hana peugah bah mulod. Rasulullah jeuet keu nabi. Peue nabi? Geuteurimong wahyu dari Allah melalui malaikat Jibril untuk pribadi. Rasulullah neujak meuniaga, jak meukat u nanggroe Syam cit harta peuniagaan Siti Khadijah. Rupanya secara diam-diam Khadijah nyoe jatuh cinta keu Rasulullah. Nyan biasa. Umu Rasulullah 40 thon. Umu Rasulullah 25 thon. Cinta. Nyan, itu nyang keunan siang lagée nyan. Nah, cinta. Meukawenlah Rasulullah dengan Khadijah. Nah, lam perjalanan, lam perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyoe brat mi. Nyang peutama bunoe Abu Lahab, ureuëng nyang paleng cinta keupada Rasulullah watée lahé Rasulullah. Óh dudoe watée neuba tauhid, neuba iman, nyan nyang ka karu. Tapi meunyoe tham bék peuleuet manok, han karu. Meunyoe tham karu. Meunyoe peugah bék tinggai seubayang, neuseubayang nyan han karu. Ha. Ha? Han karu. Adak lam rumoh pih han karu. Ha? Peue lom lam rumoh jih santeun lumbôi. Peurumoh hana puasa, inong hana puasa jih han karu. Ata meunyoe na amar ma'ruf nahi mungkar karu. Meunyoe amar ma'ruf mandua, nyan han karu. Meunyoe nahi mungkar mandua, pih han karu. Meunyoe sidroe amar ma'ruf, sidroe nahi mungkar, nyan karu. Nyan lam rumoh mandua, sidroe na seubayang, sidroe hana puasa. Ha? Sidroe hana puasa, sidroe na puasa, nyan karu. Tapi meunyoe mandua na puasa, hana karu cit. Meunyoe sidroe puasa, sidroe hana, nyan karu. Nyang keujeuet kan bék ta-eu, teuntée rumoh tangga hana karu-karu, tapike ka teuntée mawaddah lagée maksud agama, sakinah mawaddah warahmah. Pane na karu teuma nyan, mandua hana seubayang. Pane na karu nyan, mandua hana puasa. Mandua hana puasa. Peurumoh hana puasa karena halangan na alasan. Tapi na 30 droe mah. 30 droe nyang teuka buleuen. Kon lhèe buleuen teuka ka tamah ngon bintang. Mata-mata uroe. Bèk lé tanggap keuluwarga sakinah mawaddah warahmah. Ya, nyang keujeuet beuleu akai geutanyoe nunggu. Nyang meusui droen hana cocok, tapi hana tapeugah nyoe. Ka tapeurunoe brôk. Meusui droen hana cocok, tapi bèk neuamai. Bèk neuamai. Nyoe neuingat mantong keu aneuk droen singoh. Bèk neubrôk zan keu gob. Meusui sidroe ureueng hana geupuasa. Mandua geuh hana puasa. Nyan jalan keuluwa nyan beuleu aneuk miet rumoh. Eh? Watèe geutegun bu poh 2 siap ka trok ureueng, "Hai pu, pu, bu, lôn awai that buka puasa goe buleuen." "Hai ka aneuk miet, hai pane keudroe ku." Teuma meunyoe aneuk miet pih hana, soe keuneuk peudalèh? Atai geutanyoe kon beumeuho peudalèh. "Hai pu, bu, lôn, bu, bu, mugreb awai that." "Hai ka aneuk miet." Aneuk miet. Ka glah, oi patéh, oh nyoe. Pulang ka meu'èp-èp, bah laén meu'èp, biar ceukai meu'èp-èp. Ka. Rasulullah pernah isandra. Isandra, iembargo makanan, payah pajoh ôn kayèe, payah pajoh naleueng. Lam peujuangan bak agama. Sahabat Rasulullah Bilal bin Rabah, budak gob, ipeuduek aneuk batèe ateueh dada, lam anoe gasoe seuuem, iyue murtad, teutap Bilal bin Rabah, "Ahad, ahad, ahad." Itu hana trok lagèe nyan kah? Bilal bin Rabah lagèe nyan, tapi han geukeubah Islam, han geukeubah iman. Di aneuk Aceh geutanyoe lé tsunami gara-gara pèng tamong Kristen. Nyan nyang ka jeuet keu peundeta nyang awak Matang Lupang Dua nyan. Soe nan nyan? Na goe bak YouTube, soe nan? Karena pèng nunggu. Karena pèng ureueng Aceh murtad. Kon mandum. Na ureueng-ureueng Aceh ka luntur keu iman. Pakon? Masa ilai hana keunong nunggu. Oh, na jak beuet lam pesantren. Pesantren nyang hana beuet masa ilai. Maka masailal lil mubtadi li ikhwanil mubtadi, eh? Peurunoe kanu. Peurunoe. Ureueng inong pulang anggota Sirul Muhtadin, ya, sikureueng-kureueng jih masailal beujeuet. Na sahabat Rasulullah nyang itot beusoe seuuem, beusoe ka geututong itot ka jeuet tapéh keu parang, iculok lam tuboh. Itulok lé kafé Quraisy. Han beurtahan Rasulullah, hana mungkin tinggai Makkah. Neuhijrah. Tapi jauh sigohlom hijrah nyoe Rasulullah na neuhijrah u Habsyah. Sigohlom hijrah u Madinah. Nyang hingga meunetap Rasulullah di Madinah, sigohlom jih Rasulullah neuhijrah u Habsyah dua goe. Watèe ka brat seurangan keuzaliman nyang neuhadapi lé Rasulullah, Rasulullah neuhijrah u Taif. Trok u Taif Rasulullah itulak. Ikheun lé awak Taif, "Hai Muhammad, meunyoe gata ka pungo i Makkah, bèk pungo keunoe u Taif beuh." Ipeurintah aneuk miet nyang ubeue cok aneuk batèe, rom keunong dhoe Nabi, keunong keunoe Nabi meudarah. Padahai di Taif nyan adalah keuluwarga wali Rasulullah. Saudara daripada Abdul Muttalib, keuluwarga daripada Abdul Muttalib. Taloe ureueng agam. Kon disambot Rasulullah, tapi dianggap ilecehkan, ipeugah, "Ka pungo i Makkah, bèk pungo keunoe u Taif," ilet. Akhir jih Rasulullah neuhijrah u Madinah. Hijrah u Madinah. Peperangan demi peperangan Rasulullah neuikot. Hana Rasulullah neuduek Madinah peugah-peugah mantong. Ha? Inoe ka meunan, oh, i luwa nanggroe nyang bho keunoe i dalam. Nyoe ka? Ka meunoe, ka meudeh. Nyan ka kaki tangan Jawa, ka kaki tangan peue? Hai, meudeungoe pih nyan. Ka seb nunggu bèk lé lam paki-paki sabe-sabe Aceh tu. Peue PA, peue PNA, peue GAM luwa nanggroe, peue GAM dalam nanggroe, bèk lé kamoe yue. Peue nyoe nyoe peusalah jéh, peue jéh peusalah nyoe. Oh, yue lé ureuëng nyang kon nyoe, nyang kon jéh, mandua keusalah. Kaseb Teungku. Bék pungoh hana soe ranté pih dum tanyoe. Sabe-sabe Aceh meuyue-yue. Sabe-sabe Aceh nyoe su luweue nyoe. Silak jakrong. Peuleumah keumaluan bak gob. Ka lé kok peugah bak Facebook. Ka teuna wali nyoe. Ka wali nyoe peungkhianat, ka jéh keu peungkhianat. Ka iem keudeh bék lé ka peugah ata nyan sabe-sabe. Hai, meudeungoe bila sabe-sabe Aceh, ideungoe igoe ikhém. Meuyeuh, meuyeuh, meuyeuh igoe. Kaseb Teungku. Nyang rayeuk tapeuubeuet, nyang ubeuet tapeugah, tapeugah deuh. Beusatu ureuëng Aceh uroe nyoe. Beusatu. Insya Allah, meunyoe ureuëng Aceh beusatu nyoe, keumeunangan na pihak geutanyoe, neubi lé Allah. Nyoe hana. Ilong memang ilong kon GAM. Tapi hai kudu beureugan lôn teuh lôn pike sabe-sabe mupake beurokon göt. Pakon inoe ka tameudamé sabe-sabe keudroe ka tameuyue ngon gob ka tameugöt. Beubeusatu nyang neupeugah. Peue nyang na i luwa, nanggroe na dalam nanggroe, beurangkapat ateueh nama ureuëng Aceh beumeusaboh, bék meukheun-kheun. Ya. Ka, keumbali keu Rasulullah. Brat that peujuangan. Khadijah istri nyang paleng seutia, Teungku. Sidroe ureuëng inong nyang milioner, kaya, ureuëng janda kaya that-that. Lé na kaya, kaya that-that. Meunyoe ka kaya that-that, bék neutanyong, kaya ijo meunyoe keu ureuëng agam. Keu ureuëng tanyoe, ureuëng meukat. Kaya ijo. Kiban ijo? Ong kursong ijo bak nyan. Nyan ban kaya keuh. Ong kursong ijo cit. Hah? Nyan ban kaya. Nyan ureuëng tanyoe. Hah? Mana ureuëng kaya, seubeuna jih ureuëng hana meuhajat. Hah? Ureuëng kaya nyan ureuëng, hah? Ka hana meuhajat, tapi mantong meuhajat, berarti kon kaya hakikat. Nyang kaya hakikat, ha? Allah. Allah hana meuhajat keupada geutanyoe. Dan nyang jeumot mita kaya cit ureuëng kaya. Nyan bék susah na. Peue jeuet ureuëng kaya jeumot mita kaya, sabagai leumo cit, nyang jeumot meurat, nyang jeumot meurat leumo tumbon. Leumo tumbon nyan nyang jeumot meurat, nyang pih jeuet cit meurat lé. Bak jak kan lé-lé bam, kon keunong moto, ngasap moto, tronton rubah. Pane ék meurat. Luar biasa. Abéh harta Rasulullah, Khadijah neusumbangkan untuk perjuangan Rasulullah. Ditanyong lé Rasulullah, "Peue na tinggai gata Khadijah? Keupeue mandum tameuseudeukah?" "Ya Rasulullah, oh lôn nyoe neukoh, meunyoe jeuet neupeugét ikat tutu nyang jeuet meunyeubrangi teuntra-teuntra droe dalam rangka membela agama Allah." Na Khadijah lagée. Bah tacok. Geutanyoe Aceh, meunyoe bak péng teubiet teubeungang-beungang, nyoe péng tamong ruméh muka. Brat that Rasulullah, nyang ka abéh ho ureuëng inong goe. Hana lôn peugah ba seumadu, ka abéh tanyan. Hana lôn peugah tanyan. Memang haji meudeungoe bi. Nyan nan gura na ureuëng nyang peubloe madu. Yue noe, madu, madu, madu. Ha, madu, madu. Padahai yue noe. Madu, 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 madu. Eh? Gak geupeucrok ureuëng muka yue noe. Ka. Boka, dum nan hai Rasulullah neukorbankan harta, jiwa, teunaga, malah nyawöng. Neukheun lé Allah ayat Al-Quran. Qul, katakan oleh Muhammad, neukheun lé Allah, neuyue kheun bak Rasulullah, "La as'alukum alaihi ajra." Hana lôn lakée ungkoh bak gata, hai sahabat lôn. Alaihi ajra, alaihi, di ateueh lôn ba agama, lôn peutamong iman lam dada gata. Lôn peurunoe akhlak, lôn peurunoe Islam. Hana lôn lakée ungkoh. Hana pernah Rasulullah lakée hai. 20% dari usaha gata jok keu lôn. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Abdurrahman bin Auf nyang paleng kaya. Harta, gunci gudang Abdurrahman bin Auf, 700 boh unta. Lé 700, lé 70. Gunci gudang. Dum na harta, 70 boh unta, 700 unta. Nyang mé gunci gudang, dum na kaya. Hana pernah neulakée Rasulullah, Abdurrahman bin Auf, 20% dari kekayaan gata jok keu lôn. Lôn ka lôn peutamong Islam gata. Hana. Peue hana neulakée, ko. Illal mawaddata. Kon keinginan Rasulullah nyan. Illal mawaddata nyan kon keinginan Rasulullah, nyan peurintah Allah. Illal mawaddata fil qurba. Kecuali kecintaan gata kepada karabat lôn. Qurba, karabat Rasulullah. Neuingat ureuëng chik lôn nyang na di gampông Lameue. Neupeurintah lé Allah bak Rasulullah, "Muhammad, gata peugah bak umat teuh bahwa gata dalam taba agama, taba iman keu umat gata, keu sahabat gata, lôn hanjeuet lôn cok ongkoh." Peugah meunan. Tapeugah lom tipu treuk, hai Muhammad, Allah nyang yue. Keucuali nyang na lôn lakée bak gata, hai umat lôn, hai sahabat lôn. Mawaddata fil qurba. Hah? Illal mawaddata fil qurba. Gaséh sayang, rasa cinta kepada keluarga lôn. Toh keluarga Rasulullah, Bani Hasyim, Bani Muttalib. Toh keluarga Rasulullah nyang paleng dekat, cuco Rasulullah. Cuco Rasulullah. Toh cuco Rasulullah, para habaib. Sayyid, cut aja bak geutanyoe Syarifah. Na sinoe? Sinoe na Syarifah? Hah? Na. Habib na inoe? Na, na Habib. Kok bilong nyoe na untuk meurumpok ngon lôn. Peureulée that lôn meurumpok ngon Habib. Ngon Syarifah ureuëng inong laén, tapi cinta lôn kon rencana lôn meukawen kon. Sayang lôn karena Syarifah nyoe pih cuco Rasulullah. Ra nyang ka neubu, nyang na neulakée Rasulullah putra neuyue lé Allah. Geutanyoe umat Rasulullah beucinta keu keuluwarga Rasulullah. Keuluwarga Rasulullah nyang peurtama Bani Hasyim, Bani Muttalib. Nyang keudua, nyang paleng toe lom meusaboh darah ngon Rasulullah, yaitu para habaib dan para syarifah. Cut aja. Walaupun bak huköm sah meukawen cut aja ngon geutanyoe nyang kon Habib. Tapi lôn lakée bak droeneuh, meunyoe ka, ka lheueh. Adak jeuet geutanyoe bék meukawen ngon Syarifah. Meunyoe ka, kiban tapeugah teuma. Tapi meunyoe aneuk geutanyoe geulakée meukawen lé Habib, bagah-bagah tajok. Bagah-bagah tajok. Bék tapeugah bék, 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 bék. Bék tapeugah bék, teungku bi han bék, ndreuk. Eh? Bék pura-pura tulak seudeukah, ndreuk cok ngon jawi, ngon awi tulak ngon tarék. Hana peue seudeukah, tadi hana peue. Ha, ka meunoe, hana peue, keupeue seudeukah, bék, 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 kan? Ha, bék meunan. Nyan lôn lakée meu'ah. Sah geutanyoe nyang kon Habib meukawen ngon Syarifah, sah, peundapat nyang muktamad. Tapi nyang leubeh gét, bék. Bék. Nyoe lôn lakée meu'ah meunyoe na. Ha, ka? Sebab lam darah ureuëng nyoe na, lam tuboh ureuëng nyoe mengalir darah Rasulullah. Maka hanjeuet nyoe. Hana seupeundapat deungon Syarifah, hana seupeundapat deungon Sayyid, hana peue-peue. Leubeh-leubeh dalam hal politik. Hana peue-peue. Tapi hanjeuet melecehkan Habib. Hanjeuet peuhina Habib. Hanjeuet peuhina Syarifah. Eh, brok akai ka keubrok. Rasulullah nyatakan dalam saboh hadis, "Hurimatil jannatu ala man adlama ahla baiti." Hareuem syeuruga terhadap ureuëng nyang menzalimi ahli bait lôn. Oh, lôn seumayang tahajud. Hantom pré, hafai Quran, khatam Quran sibuleuen lhée goe khatam. Meuseujid saboh sidroe lôn peubuet, lôn peugah. Ubé na aneuk yatim lôn santuni mandum. Ubé na ulama-ulama nyang lôn ba u haji. Ubé na meuseujid lôn bayeue rekening listrik. Hurimatil jannatu ala man adzlama ahla baiti. Hareuem syeuruga terhadap ureuëng nyang menzalimi ahli bait lôn. Dalam hadis nyang laén nyatakan lé Rasulullah, "Wa azani bi itrati." Nyang saboh treuk, sambungan hadis. "Wa azani bi itrati," dipeusakét até lôn, bi itrati, deungon ipeusakét até cuco lôn, keuturonan lôn. Muphom? Bék na ureuëng lameue nyoe nyang hina-hina Habib. Bék na ureuëng lameue nyoe nyang hina-hina Syarifah. Hana seupeundapat, silakan. Tapi bék menzalimi. Adzlama, menzalimi. Hana salah, mita-mita salah. Hana meuzina, itudoh meuzina. Hana ceumeucue, itudoh meuceumeucue. Adzlama, adzlama, man adzlama, hurimatil jannatu ala man adzlama ahli baiti. Hana pun haram. Dalam hadis nyang laén nyatakan Rasulullah, "Lau anna rajulan," nyang teungoh-teungoh hadis, kon bak awai lôn cok. Seandainya sidroe ureuëng agam sa'ida bainal maqami wa bainar rukni wal maqam. Seandai jih sidroe ureuëng agam geupeubuet rukon haji. Hah? Wa shalla, geuseumayang. Wa shama, geupuasa. Tsumma mata, kemudian meuninggai. Ureuëng ban geuwoe haji. Hah? Ureuëng ban seuleusai geutawaf, ban seuleusai geusai, ban seuleusai geuseumayang, dalam kondisi puasa meuninggai, boleh jadi meuninggai keu Baitullah. Pam rubah keu Baitullah. Ataupun geuwoe keunoe Aceh ka meuninggai gobnyan. Wa huwa mubghidun li ahli Muhammadin. Lam até gobnyan na rasa beungéh keu cuco Rasulullah, keu keuluwarga Rasulullah. Dakhalan nar, tamong nuraka. Na yo neuh. Na yo neuh. Bék. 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 Bék na ureuëng lameue nyang ka neuundang lôn keunoe droeneuh musoh ngon sahabat, ngon keuluwarga Rasulullah. Nyan barô jeuet Teungku, nyang musoh cuco Rasulullah, musoh geutanyoe. Nyang menzalimi cuco Rasulullah, menzalimi geutanyoe. Yo, bék barangkaho. Meunyoe hana Rasulullah, hana langét nyoe, hana bumoe nyoe. Bék na kata-kata bak ureuëng Aceh, "Droeneuh ureuëng Arab." Woe Arab keudeh. Hai, nyang ma keuh, meunyoe hana Rasulullah, Aceh-Aceh hana. Binatang sigeupap binoe. Ilôn teugah droeneuh. Hah? Peubuet droeneuh Habib-Habib keunoe Aceh. Ya woe Arab keudeh, kon nanggroe droeneuh. Oh, binatang narit-narit bui. Kon ureuëng, narit syaitan deh. Hana ka teupeue meunyoe hana Rasulullah kah-kah tan. Aceh-Aceh hana, Malaysia hana, donya hana. Mandum manusia makhluk meuhutang budi ngon kakek, ngon datuk, para habib dan syarifah. Ka jeulaih? Ilôn hana politik-politik. Lôn peugah huköm. Oh, hana seunang deungoe, hana seunang ka keutan. Hana ka, ikai pih kan kupaksa ureuëng nyang deungoe haba kèe peugah. Nyang lôn peugah nyoe hadis. Oh, hana cocok, hana cocok dan ni. Lôn han lôn tem nunggu. Lôn han sagai. Sabab lôn yakin lôn uroe kiamat. Mata uroe sijingkai ateueh ulèe teuh. Mandum peureulèe geutanyoe jieb kulam, ié kulam Kausar. Teukeudi singoh uroe kiamat nunggu. Neuhôi lé Rasulullah, "Bulkaini. Bulkaini." Deuh lôn deungoe su Rasulullah. Ataupun geuhôi droen, "Hai ureuëng lameue. Hai ureuëng lameue, inong agam nyang na jak bak khanduri mulod. Nyang na peurayeuk uroe lahé lôn. Siap, deuh tadeungoe Rasulullah. Su Rasulullah dan teupat. Atra na nyang ladôm han deuh deungoe su Rasulullah. Dah na keuteupat, nyan kafé. Ladôm geudeungoe hana keuteupat. Nyan ureuëng mukmin tapi maksiat, hantom meuseulaweuet. Bagian pahareuem meuseulaweuet, mungken geuleugong jih. Man kana fid dunya a'ma kana fil akhirati a'ma. Soe nyang watée donya nyoe buta, akhirat pih buta. Soe nyang donya buta kepada kebenaran, buta kepada ilmu pengetahuan, uroe kiamat akan buta. Nyang yo lôn nan teupeu, keudroe hana lôn, sang yo di situ. Nyang yo lôn meunoe, neuhôi lé Rasulullah. Bulkaini ureuëng lameue tadeungoe Rasulullah. Mata uroe sijingkai ateueh ulée teuh. Trok keunan tateun, "Ya Rasulullah, nyoe pat kamoe mandum." "Neubi, ya Rasulullah, ié keu lôn." Cukôp neujaweueb lé Rasulullah. Dubnoe aneuëk cucoe lôn difitnah lé gob. Dunoe aneuëk cucoe lôn jizalém lé gob. Hana peumbelaan kah? Malah kah ureuëng lameue turot-turot ka caci cucoe lôn. Hana ié Kausar keu kah. Hana lôn bi nyan. Lôn nyoe nyang yo lôn nyoe. Adak ka ipoh lôn lé gob, bak lôn peugah tanyoe keu droe, ka ipoh. Seulama lidah nyoe mantong jeuet marit, pat mantong nyang lôn jak nyoe lôn peugah, lôn hana niet sapeue-sapeue lôn. Hana keupeuntengan lôn, hana pernah geuyue lé Habib nyoe bak lôn. Tapi rasa cinta, rasa rindu lôn, sayang lôn keu cucoe Rasulullah, maka lôn peugah tanyoe bak lôn. Nyoe nyang yo lôn. Rugoe geutanyoe taibadat. Nyoe geutanyoe beungéh keu cucoe Rasulullah. Nyoe nyang yo lôn, nyoe lôn. Tiga treuk lôn peugah bék barangkaho lôn. Bék barangkaho geutanyoe ngon cucoe Nabi. Bék, bah talo geutanyoe lôn. Bah talo geutanyoe.